барыгытын уһугуннарабыт. Бээтинсэ сарсыардата үүннэ уонна саҥа күн таһаарыга эһигинниин бииргэ баарбыт ыытааччылар Алексей Лукин. Уонна Пелагея Буртахова. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн сэтинньи алтыс күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ. Бүгүн де бэрт интэриэһинэй күн бэлиэтэнэр, ол курдук аан дойду үрдүнэн де кумаахыта суох күн буолар эбит бүгүн. Бэлиэтэнэр эбит. Ол аата бүгүн биһи кумааҕы туттуһуохтаахпыт диэн да? Кумаахыны мээнэ туттуһуохтаахпыт. Харыстыахтаах. Харыстыахтаахпыт. Сеп онуттан бүгүҥҥү күҥҥүт бука барытыгар олус астыктык, үчүгэйдик саҕаланнын диэн тураммыт, билигин биһиги салгыы халлаан туругар киирэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 15-21 кыраадыс тымныы, күнүһүн 11-17 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 15-26, күнүһүн 12-21, соҕуруу улуустарга 14-22, күнүһүн 10 кыраадыс тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга бу сарсыарда 12-22 кыраадыс тымныыта, күнүһүн 14-16, Өлүөнэ алын тардыытынан 20-23, күнүһүн 18-23 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 11-19, күнүһүн 8-16, Халыма Индигир улуустарыгар 3-21, күнүһүн 4-18 кыраадыс тымныйыа. Дьааҥыга 26-34, күнүһүн 22-32, хотугулуу арҕаа улуустарга 9-16, күнүһүн 10-14 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куоракка буһарсыар алта чааска 14 кыраадыс тымныыта салгын баттааһына 704-2 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 14-16 кыраадыс тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Халлааммыт итинник отон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ ол эбэтэр бүгүн тускул дьэ кэлэр нэдиэлэ халлааммыт хайдах буоларын иһитиннэриэҕэ. Онон халлааммыт тымныйар дуу эбэтэр сылаас буолар диэн этээччилэр дии. Бу этиҥҥэ ый сылыйар диэн Уопсайынан бу эппитэ. күннэргэ сылаас баар күннэр турдулар. Аха, хайдах буолар эбитэ буолла, ону сотору кэминэн тускул биһиэхэ барытын иһитиннэриэҕэ. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт нүөмэрбит. 8 914 279 22 612 WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги истиҥ илдьиттэргитин, оннуттан санааларгытын үллэстэн ыытыаххытын сөп. Аха, биһиги ото бүгүҥҥү темабыт маннык. Араадьыйаны эһиги истэҕит дуо? Араадьыйабыт юбилейа буолаары турар. Бу 90 сыллаах юбилей, онон дьэ араадьыйаны истэргитин суруйаарыҥ. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха Сирэ информационнай биэриһэ сырдааҥы таһардын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырданан. Икки нэдиэллээх каникул кэннэ бэнидиэнньиктэн ол эбэтэр сэтинньи тохсус күнүттэн киин куорат үөрэнээччилэригэр үөрэх саҕаланар, бары кылаастарга уруккулуу үөрэх халыыба олохтонор. Роспотребнадзор ирдэбилин тутуһан оҕолор оскуолаҕа тиийэн үөрэниэхтэрэ. Арай онус кылаастар эрэ очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥнэрин билиини сомсуохтара. Үөрэх кыһатыгар оҕолор хас да иһиринэн киириэхтэрэ, алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин бириэмэни арыттаан итии аһылыгынан хааччыйыахтара. 65-тэриттэн аҕа саастаах учууталлар дьиэлэригэр олорон үлэлиэхтэрэ. Саха сирин тыыл үлэ бэтэрээннэригэр уонна сэрии кэмин оҕолоругар көрүллэр санаторнай-курортнай сынньалаҥы дьаҥ-дьаһах хааччаҕыттан сылтаан туһаммакка хаалбыттар эһиил 2021 сылга туттуохтарын сөп буолла. Бырайыак иитинэн курорттарга сынньаныы уонна харчынан компенсацияны 1927 сыл балаҕан ыйын үһүс күнүттэн 1945 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри төрүөхтэр туһаныахтара. Өскөтүн тустаах дьон бу сыл бэйэлэрэ эмтэниини ааспыт буоллахтарына, компенсация син биир оннунан хаалыаҕа. Ону сэргэ 2020 сылга диэри икки сыллаах босхо төлөбүрдэринэн туһаммакка хаалбыт бу категорияҕа хапсар аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатыгар эмиэ уһаан биэриэ. Итиэннэ үс сыл болдьохтоохтор киэннэрэ 2023 сылга диэри уһаан биэриэҕэ эмиэ. Саха сирэ күндү түүлээҕинэн биллэринэн бу сыллааҥҥы өрө тардыыга, бу салааны өрө тардыыга үлэ барар билигин сэттэ хаһаайыстыба дьарыктанан 6400 кыылы иитэр. Мантан 4400 күндү түүлээҕи Покровскайга көрөллөр, маны тэҥэ балачча кылаан түүлээҕи Нерюнгрига туталлар. Онон таһынан дьоҕус хаһаайыстыбалар Булуҥҥа, Кэбээйигэ, Уус Алдаҥҥа бааллар уонна быйылгыттан Эдьигээҥҥэ иитэн эрэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ племенной үлэ кэҥээн, Тверь куораттан 205 скандинавскай боруода хара саһылы уонна Татарстантан 325 саарбаны аҕаллылар. Маны тэҥэ базаны тупсарыыга хамсааһын баран, бетон укулааттаах былаһааккаларга килиэккэлэри оҥороллор. Итинник үлэ Нерюнгри Иенгра хаһаайыстыбатыгар итиэннэ Горнай Одунугар саҕаланна. Бетонный площадкаларын бэлэмниирбитин механизация киллэриэхтээхпит. Итиннэ уже Покровскайга биир улахан кормораздатчик техникадан ыллыбыт, билиҥҥини эппиттиир. Автоматизированный уунна хааччыйыыга эмиэ үлэлиэхтээхпит, потому что билиҥҥи улахан хаһаайыстыбалар барыта итиннэ автоматизация киирэннэр затраталарын кыччатаннар конкурентоспособный буолаллар. Онон биһиги мэһититүө киириэхтээхпит, уонна условия труда улаатына тупсардахпытына эдэр ыччаттар эдэр ыччат кэлэн үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Намнааҕы оҕо библиотеката культура национальнай бырайыак ыытар куонкуруһугар кыттан модельнай библиотека аатын сүктэ. Сомоҕолоһуу күнүн көрсө ааҕар балаҕаны быһа эфир нөҥүө арыйдылар. Бу соругу олоххо киллэрэр инниттэн республика бюджетиттэн 800 тыһыынча холкуобай, улуустан 51 тыһыынча холкуобай көрүллүбүтэ. Библиотекаҕа элбэх саҥа уларыйыы киирдэ, ааҕар саала саҥардыллан, техническэй өттүнэн толору хааччыллан, искиэбэ тупсаҕай көстүүлэннэ. Үөрүүлээх күҥҥэ библиотека үлэтигэр сайдыы акылаатын уурсубут дьону ахтан санаан аастылар. Оҕо библиотекатыгар бу күҥҥэ түөрт специалист үлэлиир. Кинилэр үлэ үтүө үгэстэрин тумнаан, аныгылыы ирдэбилинэн ааҕыы кэскиллээх туонатын сайыннарыахтара. Саҥа модельнай библиотека үүнэр көлүөнэ сайдар, үөрэнэр, түмсэр, бодуоруһар киин, киин сирэ буолуохтаах. Билигин ааҕааччыларбытын кытта удаленно үлэлии сылдьабыт. Ол аата Инстаграм ситиминэн. Инстаграммытыгар тыһыынчаттан тахса подписчиктаахпыт. Викториналар буолаллар, конкурстар, уроктары ыытабыт уонна громкай читкалары ыытабыт. Федот Потапов атынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ көрөөччүлэрин кытта ситимин быспат, ол курдук онлайн формат нөҥүө араас аралдьытар биэриилэри, кэнсиэрдэри, туһалаах маастар-кылаастары ыытар. Соторутааҕыта «Олох» диэн ааттаммыт саҥа онлайн бырайыак сүрэхтэнэн хас нэдиэлэ ахсын тахсар буолла. Манна интэриэһинэй дьарыктаах, араас талааннаах дьон бэйэлэрин туһунан олох-дьаһах тула санааларын үллэстэллэр. Маны таһынан бырайыакка тарбахтарыгар талааннаах дьон араас хайысхаҕа маастар-кылаастары ыыталлар, туһалаах сүбэ-ама биэрэллэр. Олохтоохтор саҥа сонун биэриини сэргээн көтүппэккэ көрөр буоллулар. Биһиги бу пандемияҕа барыахпыттан ыла быһааскыттан YouTube уонна Амга Club Instagram страницабытыгар онлайн проекттары ыытабыт. Ол курдук конкурстары ыытабыт уонна мастер-класстары араас таһымнаах. Проектбыт олох диэн ааттаах, бу олох сиргэ олорон эрэн кэпсэтиэх, олохтоохтук олорон эрэн кэпсэтиэххэ диэн уонна кэпсэтии барыта олох тула буолар. Ол иһин биһиги бу проектпытын олох диэн ааттаатыбыт. Киэҥ эйгэни хабар тылынан. Хасырдаҥы хонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир дэлээх махтанабыт, бу курдук Саха сирин информационный биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһи көрөөччүлэрбит күүтэн ахсын интириэһиргииллэр, күүтэллэр, кэтэһэллэр дьэ. Кэлэр нэдиэлэҕэ Тускул туга этэрий диэн, онон Тускул билгэтэ эһиэхэ анаан. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр. Сэтинньи сахалар саамай сөбүлүүр ыйдарыттан биирдэстэрэ. Сыл туоруур идэһини өлөрүү, муҥха муҥхалааһын уонна Байанай хара тыа баайыттан бэрсиһиннэрии буолар. Билигин сэтинньи 7 күнүттэн сэтинньи ый 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 25-23 градус, күнүскү өттүгэр 20-21 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр түүҥҥү өттүгэр 28-22 уонна күнүһүн 19-17 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин эмиэ түүҥҥү өттүгэр 23-25 градус, күнүскү өттүгэр 20-22 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ улахан сис былыт кэлэр, ол түмүгүнэн түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 5-6 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 23-28, күнүскү өттүгэр 22-26 градус буолар. Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр түүҥҥү өттүгэр 36-29, күнүһүн 30-26 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ бу субуота өрөбүл түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүһүн 32-31 градус, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр түүҥҥү өттүгэр 31-23, күнүскү өттүгэр 23-21 градус сылыйыаҕа. Индигиир Халыма эҥэр улуустарга. Индигиир Халыма эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр 28 градус тымныы буолаҕа бу субуотаҕа өрөбүлгэ, онтон күнүһүн 24 23, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 27 23, күнүһүн 23 21 градус тымныы буолуоҕа. Аны билигин Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ манна хаардыыр даҕаны, һылыйар даҕаны, тымныйар да ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин субуотаҕа өрөбүлгэ 15 25 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 18 25 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдигэ түүҥҥү өттүгэр 22 25, күнүһүн 21 22 градус тымныы буолар. Сэтинньи ый 11 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах күн. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус буол. Ити курдук биһиги тускул билгэтин иһиттибит. Хайдах да халлаан турдун биһиги иһин биир ис испититтэн үөрэ һырдыы, өскөтүн үлэбитигэр, дьиэбитигэр сылаас эйгэ баар буоллаҕына, барыта хатанан табыллан иһиэҕэ. Биһи WhatsApp нүмербитигэр 8 914 279 22 62 нүмергэ эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Отто биһи ону быысары тары буллахпытына. Ааҕан иһитинэриэххэ диэн. Араадьыйа тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүнэн биһиги истинник эҕэрдэлиибит диэбиттэр араадьыйаны истэбит бөҕө баһассыардаттан киэһэҥҥэ диэри холбонон турар диэн Маайыс диэн ааттаах биһи көрөөччүбүт ыытар. Дорооболоруҥ үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү күн бука баргытыгар ситиһиилээх буоллун намтан ыыталлар. Нам олохтоохторугар эһиэхэ биһиги эмиэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Тетиник эһил життергитин ыыта олорун биһи буллааны билигин дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт тугу кэпсиилэрин истиэххэ. Хой бэлэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥэ кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, бу күннэргэ бэйэни сайыннарыынан дьарыктанарга табыгастаах, сытыы булуга сөйүн хайа баҕарар ыарахан балаһыанньаттан тахсаргар күүс-көмө буолуоҕа. Оҕус бэлэлээхтэр бу күҥҥэ чугас дьоҥҥун кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тугу да уларыта сатаама. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ, бэйэҥ тускунан соччото суох сурах иһиттэххинэ санаа түһүүтүгэр ылларыма. Күн икки саҥарыгар соҕотохсуйууттан куотунарыҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына ситиһии күүтэр, саҥалсар дьыалаҕар тус бэйэҕэр эрэ эрэнэриҥ ордук. Атын дьоҥҥо бэйэҕин тэҥнээмэ, кыайбаккын ылсыма. Хахай бэлиэлээхтэр, эппит тылгар төһө кыалларынан турарыҥ ордук, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһии күүтэр, сөбүлүүр идэҕинэн дьарыктан. Кыыс бэлиэлээхтэр, эн иннигэр үгүс кыах арыллыа, сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө, онон санаабыккын барытын олоххо киллэр, бу күн эн барытын кыайар-хотор кыахтааххын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, бу күнтэн үгүһү эрэйимэ, өскөтүн саҥа үлэни ылсар буоллаххына ыксаабатыҥ, тиэтэйбэтиҥ ордук. Дьыалаҥ ымпыгын-чымпыгын барытын ырыт диэн сулустар сүбэлииллэр, күн икки саҥарын дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарарга дьулус. Скорпион бэлиэлээхтэр, күүскүн-уоккун сөптөөхтүк туһан, сыалгын-соруккун чопчу быһаарын, олоххун уларытар санаа баһыйыы, чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Охчут бэлиэлээхтэр, холку буол, буола турарга барытыгар болҕомтолоох буола сатаа, иирсээҥҥэ киирэн биэримэ, ол оннугар сөбүлүүр, эйиэхэ дуоһуйууну аҕалар дьарыккынан үлүһүй. Чубуку бэлиэлээхтэр, былааныҥ уларыйыан сөп, саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэ сытаа, харчыгын сөптөөхтүк тутун, бу күн соҕотохсуйарыҥ сатаммат. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, кыраттан да үөрүөх тустааххын, чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарын, кыһамньыларын сыаналаа, санааҕын түһэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур. Балыктар, сыалгын ситиһэргэр үгүс сыраҥ бараныа, ыарахаттартан чаҕыйыма, дьон сабыдыалыгар кииримэ, киэһэни сынньалаҥнык атаар. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги үтүө сонуннаахпыт. Ол курдук дьэ күн сарсын сэтинньи сэттис күнүгэр күнүс 12 чаастан Аҕа дойду Улуу сэриитин дьоруойа, эбэҥки норуотун чулуу уола Иван Николаевич Кульбертиновка анаан үөрүүлээх быһыыга-майгыга памятник арыллыыта буолуоҕа. Дьокуускай куоракка Кыайыы пааркатыгар ыытыллар. Ото дьэ бу тэрээһин хайдах ааспытын туһунан биһиги сиһилии бу кэлэр биэриилэрбитигэр сырдатыахпыт. Оннук. Ото биһиги салгыы баран иһэбит бүгүн биллиилээх драматург, саха народнай суруйааччыта Василий Егорович Васильев Харысхал үбүлүөйдээх 70 сааһа. Кини чулуу драматическай айымньыларынан төрөөбүт литературатын уонна театральнай искусствотын байытыһар аналлаах дьоһун суруйааччыбыт буолар. Харысхал айымньылара дьон-сэргэ дууһатын кылын таарыйар дьиҥ историяны сатабыллаахтык көрдөрөллөр. Василий Егорович биир дойдулаахтара Ольга Иванова Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киин педагогтара ыыппыт сюжеттарын көрүөҕүҥ. Василий Егорович Васильев Харысхал, саха народнай суруйааччыта. 1996 сылтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын Духовнас Академиятын академига, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия улахан литературнай бириэмийэтин лауреата. Василий Егорович сэтинньи алта күнүгэр 1905 сыллаахха Амма Мээндигитигэр төрөөбүтэ. Орто оскуола кэнниттэн төрөөбүт холкуоһугар трактористаабыта. 1974 сыллаахха Саха государственнай университет саха тылын салаатын бүтэрбитэ. Молодежь Якутии, Кыым хаһыаттарга корреспонденынан үлэлээбитэ. 1976 сылтан литературнай үлэнэн утумнаахтык дьарыктанар. Эдэр суруйааччы инники кэскиллээҕин народнай поэт Сэмэн Данилов бэлиэтии көрөн сүбэ-ама биэрэр. Кэпсээннэри суруйар, ол эрээри саха литературатыгар драматург быһыытынан киирэр. Амма саас этэ пьесата Саха АССР культуратын министерствотын бириэмийэтин ылбыта. Баһылай Харысхал драматург быһыытынан Былатыан Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха театрын кытары ыкса ситимнээхтик үлэлээн Амма саас этэ, Сэрии тыйыс тыына, Эргиллиэм хайаан да, Бастыҥ хатыыта, Кэт Марсден үтүө санаа анньала, Көмүөл, Учуутал курдук улахан айымньылара дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыттара. Саха норуодунай суруйааччыта Василий Егорович Харысхал Эттоон сааһын көрсө айымньы алыптаах тыла, илин эҥэрдэ уус-уран ааҕыы күрэҕин Соморсун орто оскуолата ыытта. Баай тыллаах саха быт тылын сүмэтин, оскуола саастан оҕону төрөөбүт тылыгар сыһыарар сыалтан, төрөөбүт дойдутун, ытык дьонун билэ улаатарыгар бу күрэх тэриллэн ыытылынна. Күрэххэ Таатта, Чурапчы, Амма устуулуустарын үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Барыта отучча видео-устуу киирдэ. Оҕолор суруйааччы айымньытыттан быһа тардан, айымньы ис хоһоонун өйтөн уус-ураннык арыйан, таҥаһы-сабы дьүөрэлээн, туттан-хаптан толорбуттара сыаналанан сэҥээриини ылла. Муҥутуур кыайыылааҕынан Чурапчы улууһун Николай Дмитриевич Субуруускай аатынан Болтоҥо орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Ариан Максимов буолла. Салайааччы Ефремова Дария Николаевна. Ааҕыыны сэҥээрэр, айымньы ис хоһоонун дьоҥҥо тиэрдэр талааннаах оҕолор бааллара киһини үөрдэр. Ото биллэн турар тыа сиригэр дэ элбэх тутуу бар буллаҕына ыччат олохсуйар, оннуттан олох сэргэхсийэр буллаҕа диэн. Бүгүн биһиэхэ дьэ скайп нөҥүө холбонуулаахпыт ол курдук тыа сиригэр тутуу кэҥиир Хаҥалас улууһун инфраструктураны сайыннарыыга управлениетын салайааччыта Егор Иванов кыттыынылар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан, Гея, Алексей. Дьэ дьэ хонуҥгун кэпсээ. Хаҥаласка туох улахан тутуулар баралларый? Ахан ити Хаҥалас улууһугар быйыл онтон улахан үлэ бара турар. Ол курдук Өктөм нэһилиэгэр 200 миэстэлээх школа саа тутулла турар. Малая академия наук диэн 105 миэстэлээх үөрэх корпуһа тутулла турар. Онтон бу Покровскай куораппытыгар водочистной станция тутулла турар. Ити чистэ программа нөҥүө ол курдук былырыын быйыл Всероссийскай конкурска формирование комфортной городской среды диэн Всероссийскай конкурска кыайан набережная города Покровска диэн үлэтэ тутулунна, үлэтэ барда. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин нөҥүө үс улахан объектаахпыт. Ол курдук Улахан Улахан Аан нэһилиэгэр тоҕуон миэстэлээх оҕо уһуйаана тутулла турар. Ити оҕо уһуйааммыт эһиил үлэҕэ киириэхтээх. Ол курдук Күөрдэм нэһилиэгэр офис врача общей практики диэн ити бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх. Ол курдук Тиитэбэҕэ түөрт хостоох эдэр специалистарга эмиэ дьиэ тутулла турар. Ото дьэ бу тутууларга сүрүннээн олохтоох нэһилиэнньэ кыттар дуу, биитэр кэлиилэр дуу? Онтон ити туохха быйыл олохтоох туох кыттар, нэһилиэнньэ кыттар, бу Саха сиринээҕи уолаттара кэлэннэр туталлар. Быйыл ити коронавируна сибээстээн атын омуктан атын омуктар кэлээһиннэрэ ыарахан. Ол иһин бу бэйэбит олохтоохторбут кытталлар. Улуус нэһилиэк хайдара үчүгэй, онтон бу дьэ проегын хайдах ким оҥороруй? Ити проегын бары тэҥҥэ оҥоробут. Министерство конкурс бибилэйдээтаҕына, биллэрдэҕинэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын администрацията уонна нэһилиэктэр администрацията буолан кыттыһан ити программаҕа кыттыаххайын диэммит программа оҥороммут, ону көмүскээммит ити программаларга киирэбит. Ити программаларбыт биһиэннэрэ федеральнай программалар, региональнай программалар буолаллар. Ити программаны дьэ хайдах көмүскүүргэ атын нэһилиэктэр, улуустар эмиэ дьэ опыт ылалларын курдук, төһөр эһиги көрдөөн олоххо киллэрдигит суруйан ити туһунан баһаалыста сырдатарыҥ буолар интириэһинэй буолуо этэ. Ити туох Чистая вода диэн программанан биһи онтон ити үллэрэ хыл проегын оҥорон көмүскээн бу Покровскай администрациятын кытары бииргэ хаччы үп көрөммүт проект астаабыппыт. Дьол проегы ити министерствоҕа көмүскээн министерство хаамы улахан үлэни ити мин ЖКХ ыытар. Ол мин ЖКХ ыытан баран Москваҕа көмүскээн ити үлэни ыытар. Эп онно көмүскүүр. Ол таһынан буоллааны биһи проект акаастаабыт эмиэ суолга 9 километр 600 метрэлээх Өктөм нэһилиэгэр реконструкция подъездной дороги диэн ити эмиэ Росавтодорга баран көмүскээн Минтранс көмүскээн ити программаны тон быйыл үлэҕэ киирдэ. Ол курдук онтон этиэхмаарам эмиэ үтүө дьыала хамсааһына баар. Онон бу Покровскайга Леонид Николаевич Спирдонов аатынан тустуу залата тутулла турар. Чахчы даҕаны оттон Хаҥаласка олох күстүү үргүөр эбит, тутуу бөҕөтө барар эбит. Егор, дьэ, бу түһэ биһиэхэ кыттыыны ылбыккар, оннуттан бу үлэ-хамнас туһунан сырдаппыккар эйиэхэ махтанабыт. Онно отто үүммүт күнүҥ эйиэхэ ситиһиини аҕаллын. Оннук. Махтал. Дьэһигирдик чахчы даҕаны Сахабыт сирин улуустарыгар дьэ тутуу, Араас тутуу бөҕөтө барар. сайдыы дьэ күүскэ барара биһигини үөрдэр. Себоттон эһиэхэ эмиэ тутуу бара турар буоллаҕына, дьэ туоҕам олоххутугар, улуускут, нэһилиэккитигэр сонуннаах буоллаххытына биһиэхэ эмиэ барытын ити курдук сырдатан иһээриҥ диэн биһи көрөөччүлэр бүтэрэтиэхпит этэ. Илдьиттэр кэлэллэр. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ Гея уонна Алексей эҕэрдэлиэм этэ коронавирустан балыыһаттан үтүөрэн тахсыбыт Трофимова Астра Ефремовнаны саҥа күнүнэн кини Майа балыыһатыгар эмтэнэн таҕыста эмтээбит быраастарыгар улахан-улахан махталбытын тириэрдэбит. Майаттан уолуҥ Петрович эрдэттэн махтанабын диэн ыытар. Күндү дьиибитин Саха Республикатын үтүөлээх учууталын Клавдия Алексеевна Тимофееваны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, куруук үөрэ-көтө, сырдыгынан сыдьаайа сырыт дииллэр Шестаковтар, Стручковтар, Протопоповтар, Тимофеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Дорооболоруҥ эҕэрдэ бүгүн мин һылгыларбын буллум дьэ бэһис күнүм буолан баран бэһис күнүгэр дьэ булбут эбит эҕэрдэ. Оното манна илдьиттэрбитигэр буолааны араадьыйа үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр сарсын оруобуна дьэ хэтинньи хэттистиир күнүгэр араадьыйа төрөөбүт күнэ Тоҕуһун сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Аха, оннук. Онон сиэттэр манна улуус элбэх эҕэрдэлэр кэлэллэр, биһи радионы үбүлүүбүт, редактордары барытын, баргытын, режиссердары барыларын истиҥник эҕэрдэлиибит диэн бу ыыталлар эбит. Бу саха радиотын олус сөбүлээн истэбин, эрэллээх доҕорум буолар, махтанабын, эҕэрдэлиибин диир Евдокия Ивановна аҕыһын саастаах Уус Алдантан. Аха, ханнык биэриилэри, редактордары астына истэргитин эһиги эмиэ хоруйуоххутун сөп, биһи манна кэллилэр даҕаны барытын тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит. Биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Салгыы биһиги баран иһэбит. Ол курдук дьэ гражданскай уонна Аҕа дойду сэриилэрин кыттыылааҕа пулеметчик Эбэҥки чулуу уола Алексей Васильевич Атласов быйыл төрөөбүтэ 120 сылын биир дойдулаахтара, оҕолоро, сиэннэрэ, сыдьааннара бэлиэтииллэр. Кини сырдык мөссүөнэ оҥорбут үтүө дьыалалара Уус Майатааҕы күп сирин дьонун-сэргэтин ыччаттарын өйүгэр хаһан да умнуллуо суоҕа диэн эрэннэрэн туран, чугас дьоно киниэхэ анаан өйдөбүнньүк туруорбуттарын туһунан кэпсиир сюжеты көрүөххэ. Бүгүн биир нэһилиэкпитигэр биир бэлиэ түгэн буолла. Ол курдук, биһиги биир дойдулаахпыт икки сэрии кыттыылааҕа Атласов Алексей Васильевич 120 сылыгар анаан кини сиэннэрэ, оҕолоро уонна 85 сыллааҕы выпускниктар түмсүүлэрэ көҕүлээһиннэринэн сквер арыллыыта буолла. Аҕам уонна эһэбит умнуллубатын туһугар бу сквер тэрийдибит. Ол тэрийэргэ сиэттэрэ, оҕолоро бары 100 бырыһыан кытыннылар, онон оҕолорбор улахан махтал. Нохосе сестры сэриигэ барбыта, хорсуннук сирийэн киһини аҕалбыта. Сэрии буолбутун, сэрии буолбутун, эйини харыстыахха. Күндү көрөөччүлэрбит эһигиттэн биһиэхэ WhatsApp-пытыгар бэрт интэриэһинэй илдьиттэр, оннуттан бэйэҕит санааларгытын хуруйан ыытаргытыгар биһи махтанабыт. Ол курдук билигин биһиэхэ манна режиссер баһаалыста көрдөрөр бүтэһик паром диэн баран бу түһэрэн ыппыттар. Аха. Кырдьык этэргэ дылы крейсер Аврора диэбит курдук диэн хуруйбуттар. Чахчы даҕаны оннук дии. Уотай күөһэ, бу киэһэ туман быыһынан. Сөп. Дьэ ити курдук оттон биһиги көрөөччүлэрбит хаартыскаларын ыыталлар, олус элбэх хаартыскалар манна кэлэллэр. Дьиэ кэргэттэрин кытта манна түһэрэн ыыталлар, сарсыарда көрө олороллорун. Наһаа үчүгэй. Оннуттан темабытынан эмиэ манна кэссэттэн хуруйан иһэр буолаханне көрөрө, миэхэ манна эмиэ хайаабат буолан. Манна эҕэрдэ кэлбит Абый улууһун Белай гора бөһүөлэгэр олорор күн күбэйэбитин Анастасия Петровна Аар тойон аҕабытын Александр Семенович Дохунаевтары 65 саастарын томточчу туолбуттарынан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлии биттииллэр оҕолоргут, сиэннэргит, кийииккит, күтүөккүт ыыталлар. Үтүө сарсыарданан дииллэр бүгүн Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин олохтооҕун, педагогическай үлэ бэтэрээнин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун учууталлар учууталларын Александра Лукинична Посельская бүгүн төрөөбүт күнэ эйигин биһиги эҕэрдэлиибит диэн ыыталлар. Уонна бу балыыһаҕа үлэлиир сиэстэрэлэри эҕэрдэлииллэр эбит. Кинилэргэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, махтанабыт диэбиттэр. Түмүктүүр илдьити ааҕан кэбиһиим дуу. Үтүө сарсыарданан мин кэргэним сарсыарда хараҕын хайа тардаат араадьыйа үрдүтүгэр түһэр уонна күнү быһа сиэтэ сылдьан истэр. Биирдэ эмэ араадьыйа бардаҕына санаата түһэр, туга эрэ тиийбэт курдук буолар. Араадьыйа биһэр ахсыспат доҕорбут диэн манна ыыталлар. Ата гей бүгүн биирдэ эпиирдии олордохпутуна билэр хотоҥҥо сылдьан радио иһиттэхпитинэ, эн хаҥаҕын гея хаҥатын иһиттэхпитинэ, ынахпыт үүттэрэ кытары элбииллэр. Отон маннык билигин этен хуруйан ыытааччылара биһи хотоммутугар маннык араадьыйабытын бартын холбуу маннык билигин туохтар баалар дьэр кыракый араадьы бартын ону холбоон истэ сылдьабыт диэн этэллэр. Онон телефоҥҥа билигин сыһыарыы баар тетин кини отта. Сыһыарыы баар ону эһиги буор босхо хачайдаан ылаҥҥыт сарсыардыттан киэһэҥҥэ диэри истиэххитин сөп. Бүгүн араадьыйа дириэктэрэ Николай Гаврильевич Бестинов кэлэн ыалдьыттыаҕа, онон дьэ араадьыйа туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ыйытыыларгытын барытын ото бу нүөмэргэ ыытыҥ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Ото барбыт көрөргө курдук Тааттаттан бэрт интэриэһини биһи хаартыска устууларын көрдөрөбүт эһиэхэ күннэтэ. Ол курдук дьэ бүгүн Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо Альберт Попов үлэлэрин көрүөҕүҥ, дьүһүйүүнү эһиннигитигэр. Күндү көрөөччүлэр, эһигител дьиттэр киирэллэр. Күндүтүк саныыр бырааппын убайбытын Васильев Василий Егоровиһы харысхалы үтүө мааны үбүлүөйгүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Бииргэ төрөөбүттэриҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ. Ити ол сүшэ хаартыскалары көрөн аһардыбытчык хаддарыбки хахабыт хирин кэрэ айылҕата, көтөрдөрө, кыыллара бит интириэһинэ. Дүмтэн хаартыскаҕа төһө төһөрөр төһө бүлүүгүн бэй? Ото айылҕа артахпына иһин түһэрэбин. Ото билигин түлүкүөҥҥэ эрэ түһэрэбин хүрүннэн. Ото чахчы билигин киһи хаацкаҕа түһэрэригэр айылҕаны билигин хаамай хэп кэмнэрэ айылҕабыт уонна сахабыт сиригэ дьылын кэмнэрэ хаамай үчүгэйдэрэ күһүнэ дьиҥнээх күһүн көмүс күһүнэ хайдах курдук аны кыһыммыт уратыта сайыммыт хааспыт киһи олох хаацкаҕа түһэриэх курдук сеп ото күндү көрөөччүлэрбит билигин биһигим кылгас тохтобулга барыахпыт Ол кэннэ хайаан даҕаны бииргэ болохпут. Өссө түгөл үмүт үтүө арсырданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ, эһиги сарсыардааҥы сахалыы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Өссө биирдэ санатыахпыт этэ, бүгүн сэтинньи ахсыс күнэ, нэдиэлэ, э, сэтинньи бырасты күнүн, сэтинньи алтыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ, бээтинсэ. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги салгыы баран иһэр буоллахпытына, биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Ааҕан кэбиһиим биири. Араадьыйа сэбиэскэй кэмҥэ дьиэ кэргэн сарсыардаттан сэргэхситэрэ үчүгэй да этэ. Мин оҕо сылдьан араадьыйаҕа Пионерская зорка кэлэрин истэ-истэ оһох отторбун өйдүүбүн. Дьон күн-дьыл туругун барытын араадьыйаттан истэн билэрэ диэн этэллэр. Оттон билигин республика сүрүн сонуннара. Саха эрэ информационный биэри сырдаңы таһардын көрөҕөт студияға Евгений Тойтонов прелибин. Түө хасырданан. Икки нэдиэлээх каникул кэннэ бэнидиэнньиктэн ол эбэтэр сэтинньи тохсус күнүттэн киин куорат үөрэнээччилэригэр үөрэх саҕаланар, бары кылаастарга уруккулуу үөрэх халыыба олохтонор. Роспотребнадзор ирдэбилин тутуһан оҕолор оскуолаҕа тиийэн үөрэниэхтэрэ. Арай онус кылаастар эрэ очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥнэрин билиини сомсуохтара. Үөрэх кыһатыгар оҕолор хас да иһиринэн киириэхтэрэ, алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин бириэмэни арыттаан итии аһылыгынан хааччыйыахтара. 65-тэриттэн аҕа саастаах учууталлар дьиэлэригэр олорон үлэлиэхтэрэ. Саха сирин тыыл үлэ бэтэрээннэригэр уонна сэрии кимин оҕолоругар көрүллэр санаторнай-курортнай сынньалаҥы дьаҥ-дьаһах хааччаҕыттан сылтаан туһаммакка хаалбыттар эһиил 2021 сылга туттуохтарын сөп буолла. Бырайыак иитинэн курорттарга сынньаныы уонна харчынан компенсацияны 1927 сыл балаҕан ыйын үһүс күнүттэн 1945 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри төрүөхтэр туһаныахтара. Өскөтүн тустаах дьон бу сыл бэйэлэрэ эмтэниини ааспыт буоллахтарына, компенсация син биир оннук. оннунан хаалыаҕа. Ону сэргэ 2020 сылга диэри икки сыллаах босхо төлөбүрдэринэн туһаммакка хаалбыт бу категорияҕа хапсар аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатыгар эмиэ уһаан биэриэ. Итиэннэ үс сыл болдьохтоохтор киэннэрэ 2023 сылга диэри уһаан биэриэҕэ эмиэ. Саха сирэ күндү түүлээҕинэн биллэринэн бу сыллааҥҥы өрө тардыыга, бу салааны өрө тардыыга үлэ барар билигин сэттэ хаһаайыстыба дьарыктанан 6400 кыылы иитэр. Мантан 4400 күндү түүлээҕи Покровскайга көрөллөр, маны тэҥэ балачча кылаан түүлээҕи Нерюнгрига туталлар. Онон таһынан дьоҕус хаһаайыстыбалар Булуҥҥа, Кэбээйигэ, Уус Алдаҥҥа бааллар уонна быйылгыттан Эдьигээҥҥэ иитэн эрэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ племенной үлэ кэҥээн, Тверь куораттан 205 скандинавскай боруода хара саһылы уонна Татарстантан 325 саарбаны аҕаллылар. Маны тэҥэ баазаны тупсарыыга хамсааһын баран, бетон укулааттаах былаһааккаларга килиэккэлэри оҥороллор. Итинник үлэ Нерюнгри Иенгра хаһаайыстыбатыгар итиэннэ Горнай Одунугар саҕаланна. Бетонный площадкаларын бэлэмниирбитин механизация киллэриэхтээхпит. Итиннэ уже Покровскайга биир улахан кормораздатчик техникадан ыллыбыт билиҥҥини эппиттиир. Автоматизированно уунна хааччыйыыга эмиэ үлэлиэхтээхпит, потому что билиҥҥи улахан хаһаайыстыбалар барыта итиннэ автоматизация киирэннэр затраталарын кыччатаннар конкурентно способный буолаллар. Онон биһиги миһити түө киириэхтээхпит уонна условия труда улаатына тупсардахпытына эдэр ыччаттар эдэр ыччат кэлэн үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Намнааҕы оҕо библиотеката культура национальнай бырайыак ыытар конкурһугар кыттан модельнай библиотека аатын сүктэ. Сомоҕолоһуу күнүн көрсө ааҕар балаҕаны быһа эфир нөҥүө арыйдылар. Бу соругу олоххо киллэрэр инниттэн республика бюджетиттэн 800 тыһыынча холкуобай улуустан 51 тыһыынча холкуобай көрүллүбүтэ. Библиотекаҕа элбэх саҥа уларыйыы киирдэ, ааҕар саала саҥардыллан, техническэй өттүнэн толору хааччыллан, ис киэбэ тупсаҕай көстүүлэннэ. Үөрүүлээх күҥҥэ библиотека үлэтигэр сайдыы акылаатын уурсубут дьону ахтан санаан аастылар. Оҕо библиотекатыгар бу күҥҥэ түөрт специалист үлэлиир. Кинилэр үлэ үтүө үгэстэрин тумнаан, аныгылыы ирдэбилинэн ааҕыы кэскиллээх туонатын сайыннарыахтара. Саҥа модельнай библиотека үүнэр көлүөнэ сайдар, үөрэнэр, түмсэр, бодуоруһар киин, киин сирэ буолуохтаах. Биһи билигин ааҕааччыларбытын кытта удаленно үлэлии сылдьабыт. Ол аата Инстаграм ситиминэн. Инстаграммытыгар тыһыынчаттан тахса подписчиктаахпыт. Викториналар буолаллар, конкурстар, уроктары ыытабыт уонна громкай читкалары ыытабыт. Федот Потапов атынан Матааҕы норуот айымньытын дьиэтэ көрөөччүлэрин кытта ситимин быспат, ол курдук онлайн формат нөҥүө араас аралдьытар биэриилэри, кэнсиэрдэри, туһалаах маастар-кылаастары ыытар. Соторутааҕыта Олох диэн ааттаммыт саҥа онлайн бырайыак сүрэхтэнэн хас нэдиэлэ ахсын тахсар буолла. Манна интэриэһинэй дьарыктаах, араас талааннаах дьон бэйэлэрин туһунан олох-дьаһах тула санааларын үллэстэллэр. Маны таһынан бырайыакка тарбахтарыгар талааннаах дьон араас хайысхаҕа маастар-кылаастары ыыталлар, туһалаах сүбэ-ама биэрэллэр. Олохтоохтор саҥа сонун биэриини сэргээн көтүппэккэ көрөр буоллулар. Биһиги бу пандемияҕа барыахпыттан ыла быһааскыттан YouTube уонна Амга Club Instagram страницабытыгар онлайн проекттары ыытабыт. Ол курдук конкурстары ыытабыт уонна мастер-класстары араас таһымнаах Проектбыт олох диэн ааттаах бу олох сиргэ олорон эрэн кэпсэтиэх, олохтоохтук олорон эрэн кэпсэтиэххэ диэн уонна кэпсэтии барыта олох тула буолар. Ол иһин биһиги бу проектпытын олох диэн ааттаатыбыт. Киэҥ эйгэни хабар тылынан. Хасырдаҥы хонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, аныгы севиргэ көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Оннуттан эһигиттэн күндү көрөөччүлэрбититтэн илдьиттэр киирэллэр, дьэ бырааппытын ортууру төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Эҕэрдэни кытта абаҕаларыҥ, убайдарыҥ, эдьиийиҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Араадьыйа эрэллээх истээччитин Октябрина Дмитриевна Егорованы истинник эҕэрдэлиибит дииллэр уонна бука бары биһиги эрэллээх истээччилэрбитигэр төлөннөөх эҕэрдэ диэн Араадьыйа айар бөлөҕө эмиэ бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр. Билигин биһини арааската эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Онон бука бары көрөөччүлэргэ радио үлэһиттэрин ааттарыттан истиҥ эҕэрдэ буоллун. Салгыы радиом барахсарын күн аайы истэбин уонна былыргы кэпсээннэри ааҕаллара буоллар диэн баҕарабын. Ити классиктартан киһи үлэлии сылдьан истиэ этибит. Оттон бу маннык биэриилэр. кэпсээннэр тахсаллар киэһэ 5 чаастан эһиги дьэ хөбүлүүр урукку айымньыларгытын хайаан даҕаны истиэххитин сөп уонна дьэ араас сыһыарыы ханнык эрэ сыһыарыыга ютубка эмиэ баар ону биһиги сотору кэминэн эмиэ чопчулаан барытын билиэхпит. Өссө манна илдьит баар араадьыйа туохтан аһаастык биһиги айаннаан тахсабыт ыраах баран бултуубут массыынабытыгар куруук холбоон истэбит айаннаан иһэн ордук кэпсээни ааҕалларын сөбүлээн истэбит араадьыйа үлэһиттэригэр айымньылаах үлэни баҕарабыт Элгээйиттэн диэн баран далбаатаабыттар Элгээйилэргэ эҕэрдэ буоллун. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон билигин дьэ араадьыйа бүгүҥҥү күҥҥэ үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрэр сюжеты көрүөххэ. Тэтим чаһыгар хоһун түһүмэҕи көрө истэ олороҕут бүгүн биһи. Тоҕуһан сыл устата Саха сирин араадьыйата тэтимин ыһыктыбакка сарсыарда эрдэһиттэри халлаан туругун күннээҕи биэриилэри билиһиннэрэр, дууһаны уоскутар, сырдыгынан угуттуур ылбаҕай ырыалары бэлэхтиир. Билигин биһиги радиобытыгар общественно-политическай вопростар сүрүн болҕомтоҕо тураллар. Холобур, биһиги күммүтүн история бэлиэ күнүттэн хаҕалаан баран республика хонунун бартын кэпсээн, билигин общественно-политическай хайысхаҕа дьокутаат трибуната, официальный биһи каналбыт, былаас уонна общество инники күөҥҥэ диэн холобур олох бастакы инники күнүгэр турар боппуруостары ырытыы, дьүүллэһии курдук киэҥ суолталаах итини хабааннаах биэриилэр син биир бу билигин биһиги радиобыт тутулун биир баай ис хоһооно уонна киэҥ хайысхата дьаһаныбын. Бу сыллар тухары саха киһитигэр арахсыспат аргыс буолбут саха радиотыгар суруйааччылар, тыл үөрэхтээхтэрэ, айар-тутар дьон үлэлээн кэллилэр. Саха радиотын тэтимэ истэбит аха. Тэтимэ чуолаан киэһэ хасыр да? Хасыр да сайынын күнү быһа. Оттон билигин буланы хасырдатын уонна киэһээтин истэбин. Саха радиота. Тэтим, тэтим истэбин 107 да. Истин истин. Тэтими хорогор. Аха. Аха, ханнык биэриилэр ордук сөбүлээн истэҕин? Мен ырыаларын больше истэбин. Саха радиотын истээччибин арыт. Аха, ханнык биэриилэри күнүс сарсыарда? Ой, обычный киэһэ оҕус истэбин. Эти оонньуу ыытахтарына оонньууларын истэбин. Тэтим. Тэтим да? Аха. Ханнык киэһэ дуу, хассар дуу ханнык биэриилэри? Хассар да. Хассар да, хассар да чүй бай передачалар кэлэллэр де. Кэпсиир. Күннээ олох дьаһах туһуна. Сарсыарда өттүгэр эрдэһиттэри саҕана чоҕуна? Оннук ээ. Оттон туох сонуннары истэбит, сарсыардааҥы эрдэһиттэр диэни сөбүлүүбүн. Үчүгэй дьоннору кытта билсиһиннэрээччилэр. Интэриэһинэй дьоннору кытта уонна булан оттон ырыаларын эмиэ истэбит. Айыны быһа эмиэ дьоммут отчуттарга ас астыы сылдьан иҥин истэбит. Дээши. Аата истээччибин аҕыйахта. Саха радиотын тоҕуһуон сылынан эҕэрдэлиибин. Ис сүрэхпиттэн үлэлэрэ сайда турдун, тубустун, өссө саҥаттан саҥа үчүгэй передачалары биэрдиннэр. Уонна Сахам сирин олохтоохторун барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Радио бары үлэһиттэрин, коллегаларыбын радио тоҕуһун сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө да айар айымньылаах үлэни уонна чэгиэн-чэбдик доруобуйаны. Саха радиотын эҕэрдэлиибин. Урук хастыырда папам туран били хэтти чааска холбуур этэ ту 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 ити курдук ону били погоданы телер этэ. Усуйаанаҕа хэттэ уон бес, Өймөкөөҥҥө алта уон аҕыс сигништа. Эми киники оҕо сааһым өйдөбүлүк араадьыйатыгар. Онон араадьыйаҕа куруук отчуттар да истэллэр, булчуттар да истэллэр, ыраах айаҥҥа да сыртахына истэллэр. Кинилэргэ туох баар үчүгэйи баҕарабын. Доруобайдык сырыттыннар, Саха радиота үүнэ-хайда турдун. Саха радиотын итиитик истинник тоҕуһун сылын туолбутунан эҕэрдэлиибин, барытын үтүөнү, кэрэни баҕарабын. Уонна сайда турун. Бары радио үлэһиттэрин бу сыралаах үлэлэринэн ититик истинник эҕэрдэлиибит юбилейдарынан. Тэтим Саха араадьыйатын билигин өрөспүүбүлүкэҕэ эрэ буолбакка, аан дойду хайа баҕар муннугар истиэххэ сөп. Манна анаан араадьыйа анал сыһыарыытын Play Market-тан уонна App Store-тан хачайдаан истиҥ. Сахалыы саймаархай ырыаны салҕыбакка иһитиннэрэр музыкальнай канал ыытааччылара истээччилэрин өрүү сэргэхситэн, аралдьытан, оонньууну оройуттан тутан киэһэ ахсын истээччилэрин түмэр. Тэтим Саха араадьыйата бырааһынньыктааҕы пиэрэнэрдэһиттэртэн саҕалаан күн устата саха телевидениетыгар көрүҥ уонна Тэтим Саха араадьыйатыгар истиҥ. Дьулус Иванов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэти курдук саҥарар Дьокуускай Саха радиота төрүттэммитэ 90 сыллаах үбүлүөйүн хасын дьэ бэрт тэтимнээхтик көрсөөрү олоробут. Бу туһунан биһиэхэ дьэ үлэни-хамнаһы билиһиннэрэр Тэтим Саха радиотын дириэктэрэ Николай Бестинов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Дьэ кэлэн иһэр юбилейынан биһиги ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу билигин дьаҥ кэмигэр дьэ үбүлүөй тэрээһинэ хайдах бараары турар? Оттон кырдьык бу туох юбилейдаах ылбытыгар пандемия буолан элбэх туохтары мэһэйдэри үөскэттэ. Биһи олус элбэх улахан былааннаах этибит. Онтойбут этэргэ хылы быһа буолуохтаах этэ юбилейинэн. Ону булан эти барыта хааччахтар буолан элбэх баайы тэрээһиннэр буолбатылар. Оттон ону ол диэбэккэ биһиги иһин биир туохтары республиканы барытын хабаан, бу истээччилэри барытын хабаммыт конкурс ыппыппыт Кыайыы сулуһа диэн. Кыайыы сулуһа диэн бу Кыайыы 75 сылыгар уонна радиобыт 90 сылыгар аналлаах бу оҕолор күрэхтэрин ыыппыппыт. Онон элбэх улуустартан кыттыбыттара, элбэх павиля киирбитэ. Онтон буллаҕына бу радио мин олохпор диэн конкурс буола турар. Онон эмиэ оннуттан бары бары хастаах дьоннор кытталлар. Оннуттан бу хассын буллаҕына биһиги истээччилэр битиэр, онно көрөөччүлэр битиэр анаан күнү хупту туох бар биһиги бу билигин үлэлии сылдьар ыытааччылар бары ыытыахтар хасыраттан киһээҥҥэ дылы. Оннуттан биһиги бу Саха көрдөрө компания бу салалтатын кытта бу Олег Ильич Марков, Олег Егорович Колесов буолан бара сүбэлэһэммит барытын хабар курдук ханандыбыт. Ол курдук хасырда телевидениенэн уонна радионан тэҥинэн көрсөхпүт. Эрдэһиттэр биири хэттеттен тоҕуска дылы дии. Ону булан бастаан биһиги урку курдук академическай радио курдук хаалыахпыт. Эдуард Урдых уонна Светлана Вишнякова уруккута Савинова саҕалыахтара диктордар, биллэр диктордар. Оннуттан кинилэр саҕалаабыттарын кэннэ эдэр көлүөнэ ылыаҕа эстапетнай палочканы. Онно булан халгы Амор уонна Ньургуяна Батуева ытахтара, онно Пелагея Робертовна, оннуттан Михаил Сергеев халгыахтара. Ини куду баран иһэр. Онтон халгы радиоға көһөбүт, Саргылана Антонова барар, онтон Эрэл Эрелик, Туяра Андреева, они куду баран иһэбит. Бары, онтон бары ытааччылар бары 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 хабылдахтар. Ангелина Шадринова, бары бары ытыахтара. Оннуттан биһиги күнүс эмиэ телевидение холбонобут. Күнүс биир аҥаартан телевидение холбонон барамын ТВ синтиһинэн тахсыахпыт. Онно онно буллаҕына биһиги бу радиобытыгар өр сылларга үлэлээбит дьон кэлэн эмиэ бэйэлэрэ ахтан санаан аһыахтара. Оны барыта блоктарынан арахсан тураллар. Реклама кэнниттэн атын киһи кэлэн иһэр. Оннуттан тута ити Индиралаах Айдын олоруохтара, онтон халгыы ити Айыына Татаринова, Дьулус Иванов олоруохтара, онтон киэһэ киэһэ сэттэ чаастан биһиги бу телевидение студияттан холбонобут, оннуттан юбилейный эфир буолуоҕа, сэттэттэн тоҕуска дылы. Күнү-күнү хупту тохтолоһуох биһиги ытыахпыт. Оннуттан Оччо сыҥы күн Саха национальнай көдүрэтинэр компания телевидениета даҕаны, араадьыйата да барыта бараадьа тоҕуон сыллаах юбилейгар ананан үлэлэнэр буоллаа дии. Аһааны туран Опсаны бу көрөөччүлэр ити синтез диэни кэнники бэккэ диэн сэҥээрэр буолбуттар, ону үгүстүк биһиэхэ манна хоруйаллар. Ити били ыытааччылар истэллэр эрэ буолуо, билигин буллааны көрөр кыахтаахтар. Аха, ити туһунан Ону буланы биһиги быйыл хаҥардан биэрдибит, хаҥа биэриилэри эбэн биэрдибит. Холобура, бендиэнник аайы эр хоһуун кэлэр, эр хоһуунҥа ити эрэл эрилик онно Эдуард Ыдых ыыталлар, оннуттан булт алт ити туохтар ис дьыала министиэристибэтиттэн кэлэллэртэн эр дьоҥҥо сыһыаннаах темалар ди. Онтон буланы оптуорунньукка биһиэхэ кэм киһитэ диэн буолар. Оннуттан бу билигин үүнэн хайдан иһэр урбаанньыттар кэлиэхтэрэ кэлэллэр, оннуттан үүнэн хайдан иһэр дьоннор кэлэллэр. Холобур буолар дьоннор ди. Оннуттан Альбина Тарбукина уонна Туяра Андреева ыыталлар. Онтон булана Хэрэдэҕэ биһиэхэ ыччат ыллыга. Ыччат ыллыга диэн хаҥа бырайыак хайатыбыт быйыл номнуо хас ый буолла? Үс ый буолла дьэ үлэлэр. Оннуттан үрдээх элбэх эдэр ыччат кэлэн кыттар. Министр да кэлэ сылдьыбыта. Ононтон ти сүрдээх кэскиллээх проект ханыыбын. Эдэр ыччат каналлаах ти. Онно булана Амор, онно Нюрген Батуева шебат ыыта сылдьаллар. Онтон четпер буоларын курдук спортивный тайм-аут. Онно бээтинсэҕэ чэбдик биһиэхэ доруобуйаҕа билин хаамый мэхэнааба наадалаах тема ди. Оннуттан Айына Татаринова ыыта сылдьар. Эмиэ доруобуйаҕа доруобуйа чөл олох диэн тиэмэ. Манна биһиэхэ кэпсээннэри дьон истиэхпитин баҕарабыт диэн этэллэр эбит. Айымньылары. Ити ханна истиэх хоһобуй, ханна подкаст бар диэн истибиппит. Биһиэхэ күн ахсын туохха радиоҕа эмиэ истиэххитин сөп. Холобура биэстэн биһиги ити уус-уран ааҕыы, оннуттан киэһэ 9 кэннэ эмиэ уус-уран ааҕыы бар. Оннуттан подкасттар биһиэхэ ити SoundCloud диэн туохха бар. Приложениеҕа бар. SoundCloud диэн да? SoundCloud диэҥҥэ киирэҕин, оны тэтим диэни буллун даҕаны онно биһиги бу көмүс фондабытыгар баар айымньылар биллэр артыыстар күнү быһа истэх аахпыт кэпсээннэрэ барыта бааллар. Ону уга сылдьабыт. Билигин отучча кэпсээн бар, өссө өссө даҕаны итини хайыахпыт, хаҥатан биэриэхпит, өссө даҕаны тупсарыахпыт. Оннуттан бу общественный корреспонденттар кытта бэккэ ыкса үлэлиитти. Оннук аха биһиэхэ общественный корреспонденттар этэргэ дылы улуус аайы бааллар. Онон биһиги үлэлиирбитигэр сүрдээх туох буолла. Үчүгэй билигин судургу. Оннуттан биһиги туох арыйбыппыт, WhatsApp бөлөх арыйбыппыт. Оннуттан улуус хас биирдии улуустан барыттан общественный корреспонденттар бааллар. Ону биһиги махтанабыт, биһигини тэҥҥэ үлэлии сылдьар истээчилэрбит булла. Истээчилэрбит биһиэхэ көмөлөһөннөр, Онно журналист идэлээхтэр бааллар, этэргэ дылы нэһилиэк активистара да бааллар. Аны туран бу араадьы тоҕуһун сылыга сыллааҕы үбүлүөйүгэр анаан туох эмит маннык архивнай да курдук да буоллун, үлэлэр, кинигэ, журнал туох эмит таххар дуу? Оттон биһиги онно эмиэ үлэлии сылдьабыт. Кинигэбит бу ситэн хассын биһиги хайыктаахпыт презентация буолар. Икки кинигэ оҥоһуллан таҕыста. Ол курдук радиобыт тоҕуон сылыгар аналлаах тэтимнээх саха радиота диэн кинигэни таһаардыбыт. Оннуттан биһиги бу редакторбытыгар Альбина Афанасьевна Тарабукина махтанабыт. Бу олох кылгас кэм иһигэр, олох кылгас болдьохтоох кэм иһигэр миһанаабар эттээх-сииннээх, олус үчүгэй кинигэни оҥорон таһаарда. Онтон элбэх киһи көмөлөстө, бары хаатысканы буллаан, информацияны түргэн тарҕаннык булан хайан Альбина, Альбина Афанасьевнаҕа бартык сэрдибит. Оны кини үчүгэй баайтык бэйэтэ көрөн, бэйэтэ фантазиятынан үчүгэй баайтык туох бар туохтар баалар дии. Түһүмэхтэ барыта биһи рубрикаларбыт биэриилэрбит ааттарынан буоллулар. Сеп онотон түмүктүүр курдук билигин дьэ истээччилэри, үлэлээбит бэтэрээннэри эҕэрдэлииргэр. Ото күндү истээччилэр, көрөөччүлэр эһиэхэ биһиги дириҥник махтанабыт. Тоҕо диэтэр истээччи баар буолан биһиги үлэлиибит. Онуттан билигин сыһыарыы нөҥүө мобильнай сыһыарыы нөҥүө биһигини аан дойду барыта истэр буолла. Онуттан биһиги 90 сыллаах үбүлүөйбүт быйыл буолар. Онон мин санаабар билигин радио өссө тэтимин ылыаҕа дии саныыбын. Онон бу аныгы кэм ирдэбилинэн биһиги бу интернетка бу тахсаммыт өссө бу аан дойду Россия ныбартын хахамаммыт биһиги өссө күүскэ үллүөхпүт, оннуттан өссө үүнэ хайда туруохпут, биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар өссө төгүл барҕа махтал. Оннуттан туох бар бу радио хайдарын туһугар үлэлээбит дьоммутун, бэтэрээннэрбитин, оннуттан урукку салайа сылдьыбыт дьоммутун барыгытын эҕэрдэлиибит уонна оттон эһиэхэ доруобуйаны баҕарабыт уонна оттон эһиэхэ махталбытын биллэрэбит. Николай бу түһассырда кэлэн бэрт киэҥ хабааннаах иһитиннэри махтанабыт. Оннуттан кыдьык бу улахан тэрээһиҥҥит үрдүк ситиһиилээхтик түмүктэниэхтэрэ диэн биһиги баҕаһынаабытын тиэрдэбит. Оннук. Себоттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт, билигин биһиги скайпка холбонобут. Дьэ ол курдук тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа сүүрэн эдэр фермер Айтал Неустроев аһаҕас эфиргэ бар. Айтал, үтүө сарда. Үтүө сарданан. Үтүө сардана. Аха. Дьэ Айтал, бэҥ тускунан билиһиннэр эрэ, билигинэн сүрүннээн уонна тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин буллаана перепелкаларбын элбэтэ сылдьабын, саҥа хотоҥҥо киирээри бэлэмнэнэ сылдьабын. Онтон билигин куоракка буоллаҕына бэйэм үөрэхпинэн стройкаҕа плиточнигынан холтууралыы сылдьабын. Аха. А то бу перепелканы иитиинэн хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный эн? Ону тоҕо чуолаан бу перепелкалары таллыҥ? 2018 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэрим саҕана журнал киирэн журнал биэрбиттэрэ предприниматель Якутии диэн. Үчүгэй бай журнал ол онно буолла хаҥа урбаанньыттар бэйэлэрэ хайдах хаалаабыттарын туһунан кэпсээннэр бааллар этэ. Ону аахпытым уонна тоҕо мин бэйэм дьарыктаммаппыный диэммин 18 сыллаах бүтэриэм иннинэ. Үөрэтэн көрөн бараммын биэһин штуканы атлаһан ылбытым манна куораттан, куорат кытыытыттан. Уонна бэйэм хотоммор дойдубар тахаммын, ремоннааммын ииппитим. Төһө барыстаах салаа диэхыныгыны? Аты аҕыйах аҕыйаҕынан туттаххына наһааннык барыһа суох. Бэйэтин бэйэтэ аһылынар. А так элбэҕинэн тыһыынчанан ииттэххинэ үчүгэй буолуо. Эдэр дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьэ, маннык эдэр киһи ити курдук дьэ тугунан дьарыктанара интириэһинэй буолуо. Билигин көрө олорор биһи көрөөччүлэрбитигэр. Онон дьэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар бу эдэр фермер Айтен Луистроев дьэ тугу сүбэлиир эбит? Оттон баҕарбыт баҕа санаатын хаһан да ыһыктыман дьарыктаммыт киһи арааһынай киһи этэр тыла ыллаана истимэн бэйэҕит эрэ сылгытын көрөн баран баҕа санаатын хорсо оһох иннин диэки баран иһиэххитин наада. Туохтан Барытын хаҕалыахпытын ылан наада туохтан хаҕалыахпытын нааданый бастаан? Гран Оттон хоруйуохха бастаан наада баҕа буолуо. санаат баар буллаҕына холобура ити тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр хайыыр буллаххына Идеяҕын үчүгэйдик ити администрацияларга эҥин кэпсээн, онтон кинилэр былаана, онтон консультация биэрэннэр, онно дальше үчүгэй туохтаах бизнес-плана атааран биэрэллэр дальше үөрэтэннэр. Билигин төһө төбөҕө дылы элбэтээри сылдьаҕын? Билигин пока алта сүүстэн тахха баар. Тыый. Онтон улахан хотоммор киирдэхпинэ биир сыл иһинэн икки тыһыынча оҥоруом диэбит. Күн аайы Чаас. сымыттыыллар да? Күн аайы сымыттыыллар аһаа. Үчүгэйин. Айта ото эйигин маладьыас диэбит, ситиһиини баҕарабыт, ити курдук оттон эдэр ыччат инник үүнэн-хайдан, тытыы хаһаайыстыбатыгар сыстар ото биһини үөрдэр буоллаҕа дии. Оннук. Онон эйиэхэ биһиги махтанабыт бу үтүө сырда тахсыбыккар уонна ити курдук туох баар дьыалаҥ ситиһиилээх буоллун. Тыа хаһаайыстыбатыгар тохтоотоххо дьэ бу саха ынаҕа сүөһүтэ соторутааҥҥа диэри хаары хаһан аһыы сылдьарын туһунан бу Таатта баай айаҕатыттан видео устан ыппыттара дии көрбүккүт буолуо. Онон дьэ биһиги маны эһиэхэ анаан дьэ көрдөрөбүт. Өбүгэлэрбит тыйыс тымныылаах хоту дойдуга сөп түбэһэр саха сүөһүтүн иитэн кэллилэр. Саха омук ынаҕын сүөһүтүн этнограф Серошевскай 1896 сыллаахха суруйбут «Сахалар» диэн кинигэтигэр киллэрэн турар. Саха ынаҕа уратыта диэн кини хайдахтаах да тыйыс тымныыны тулуйумтуо, хаары хаһан аһыыр сатабыллаах. Онуоха тас көрүҥэ да сөп түбэһэр. Кыра муохтаах, хойуу түүлээх, синньигэс туора муостаах, дьүһүнэ эбир. Төһө да көрүҥэ кыратын иһин, ыйааһынынан улахан ынахтан кырата суох буолар эбит. Холобур, атыыр оҕус ыйааһына 300 киилэҕэ дылы тиийиэн сөп. Үүтэ үс-түөрт төгүл кыра буолар, күҥҥэ биэс-сэттэ киилэ үүтү биэрэр. Ол эрэн сыата үрдүк, алта бырыһыантан уон бырыһыаҥҥа дылы тиийэр. Арыы, сыыр оҥоруутугар ордук барсар. Онтон этэ олус сыалаах, сыата кыһыллыҥы буолар. Бу боруода сүтэн эрэр боруодаҕа киирсэрэ. Ол эрэн кэлиҥҥи сылларга дьон-сэргэ саха сүөһүтэ этэ-үүтэ эмтээҕин, иҥэмтиэлээҕин өйдөөн, ону республика салалтата өйөөн, бу көрүҥ тэнийэн эрэр. Уопсай ахсаана 2018 сыл көрдөрүүтүнэн тыһыынчаттан тахсаны көрдөрөр. Сүрүн төбө ахсаана Эбээн Бытантай оройуонугар тутуллан турара биллэр. Маны тэҥэ Хаҥалас, Горнай, Таатта, Үөһээ Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Эдьигээн оройуоннарыгар кэтэх хаһаайыстыбалар племенной үлэни күүскэ ыытан, сүөһү ахсаанын элбэтии үлэтэ киэҥник барар. Саха сүөһүтүн иитэр дьон кини бары өртүнэн табыгастааҕын, ордугун этэллэр. Животных мраморная с тонкими прожилками жира. Убойный выход у представителей породы может быть до 60%. Молоко якутских коров обладает великолепными вкусовыми качествами. Средняя жирность составляет около Онон хонуу-хонуу аайы хоройор муостаахпыт, сахалар былыр-былыргыттан илдьэ кэлбит сүрүн дьарыкпыт, ону тэҥэ алла турар аһыыр аспыт, саха сүөһүтэ өссө да үксүү, элбии турдун. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги эрэллээх истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эһиги эрэ баар буолаҥҥыт биһиги үлэлиибит, хамныыбыт, айабыт, тутабыт. Оннугуттан өссө биир элбэҕэр эннэрэр хассыар дөйүммүт нээҕэрдэлиибит уонна хаддара хассыардаттан хух диэн олох туох баар ханааларгытын бартын киэр илгэҥҥит дьэ бүгүн өссө үчүгэй хаһааҥҥытааҕар да саҥа күн үүннэ диэн тураҥҥыт саҥа күнү дьэ халайтараҥҥыт бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар ситиһиилээх, туһалаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онуттан хас биирдии киһи да турда даҕаны, оо, бүгүн халлааммыт хайдах эбитэй, һылыйбыкка дылы буолбут диэбэтэр тымныйбыт дуу диэн бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэбит, онон халлаан туруга хайдаҕын билигин эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 11-17 кыраадыс тымныы буолуоҕа, Илин эҥэр 12 21, соҕуруу улуустарга бүгүн күнүс 10 кыраадыс тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 14-16, Өлүөнэ алын тардыытынан 18 23, арҕаа улуустарга 8-16, Халыма-Индигир улуустарыгар 4-18 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Температурата киин куоракка 14-16 кыраадыс тымныйыаҕа. Дьэ ити курдук халлааммыт билиҥҥи кэмҥэ арыый даҕаны оттон байана ыйынан эҕэрдэлиибит. Мин дьараадьыйаны истэбин, куруук оонньууга оонньуубун, кыттабын, тоҕус сылларынан эҕэрдэ Быракаан Өндүүкэтэ. Эрэллээх истээччилэргэ барыларыгар тириэрдэбит, Турантаайа пэриэҥкэлэрин биһиги күүтээччибит. Маҥнайгыннан иккин Бүлүү куоратын кэрэспэндиэнин Александра Хабычарованы уонна саҥа күн ыытааччытын Алексей Лукины ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин диэбит Виталий Явловскай Орто Халыматтан ыытар. Махтал. Үтүө сыданан саҥа күнүнэн мин оҕом мааны кыыһым Каринам бүгүн тоҕус ыйа диэбиттэр. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара буолуохтарынан дьэ болҕойоҥҥут көрүҥ истиҥ дьэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара тугу кэпсиир иһитиннэрэр эбиттэрий. Саха Сирэ информационнай биэриһэ сырдааҥы таһардын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырданан. Икки нэдиэлэлээх каникул кэннэ бэнидиэнньиктэн ол эбэтэр сэтинньи тохсус күнүттэн киин куорат үөрэнээччилэригэр үөрэх саҕаланар, бары кылаастарга уруккулуу үөрэх халыыба олохтонор. Роспотребнадзор ирдэбилин тутуһан оҕолор оскуолаҕа тиийэн үөрэниэхтэрэ. Арай онус кылаастар эрэ очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥнэрин билиини сомсуохтара. Үөрэх кыһатыгар оҕолор хас да иһиринэн киириэхтэрэ, алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин бириэмэни арыттаан итии аһылыгынан хааччыйыахтара. 65-тэриттэн аҕа саастаах учууталлар дьиэлэригэр олорон үлэлиэхтэрэ. Саха сирин тыыл үлэ бэтэрээннэригэр уонна сэрии кимин оҕолоругар көрүллэр санаторнай-курортнай сынньалаҥы дьаҥ-дьаһах хааччаҕыттан сылтаан туһаммакка хаалбыттар эһиил 2021 сылга туттуохтарын сөп буолла. Бырайыак иитинэн курорттарга сынньаныы уонна харчынан компенсацияны 1927 сыл балаҕан ыйын үһүс күнүттэн 1945 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри төрүөхтэр туһаныахтара. Өскөтүн тустаах дьон бу сыл бэйэлэрэ эмтэниини ааспыт буоллахтарына, компенсация син биир оннунан хаалыаҕа. Ону сэргэ 2020 сылга диэри икки сыллаах босхо төлөбүрдэринэн туһаммакка хаалбыт бу категорияҕа хапсар аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатыгар эмиэ уһаан биэриэ. Итиэннэ үс сыл болдьохтоохтор киэннэрэ 2023 сылга диэри уһаан биэриэҕэ эмиэ. Саха сирэ күндү түүлээҕинэн биллэринэн бу сыллааҥҥы өрө тардыыга, бу салааны өрө тардыыга үлэ барар билигин сэттэ хаһаайыстыба дьарыктанан 6400 кыылы иитэр. Мантан 4400 күндү түүлээҕи Покровскайга көрөллөр, маны тэҥэ балачча кылаан түүлээҕи Нерюнгрига туталлар. Онон таһынан дьоҕус хаһаайыстыбалар Булуҥҥа, Кэбээйигэ, Уус Алдаҥҥа бааллар уонна быйылгыттан Эдьигээҥҥэ иитэн эрэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ племенной үлэ кэҥээн, Тверь куораттан 205 скандинавскай боруода хара саһылы уонна Татарстантан 325 саарбаны аҕаллылар. Маны тэҥэ бетонный площадкаларын бэлэмниирбитин механизация киллэриэхтээхпит. Итиннэ уже Покровскайга биир улахан кормораздатчик техникадан ыллыбыт билиҥҥини эппиттиир. Автоматизированный уунна хааччыйыыга эмиэ үлэлиэхтээхпит, потому что билиҥҥи улахан хаһаайыстыбалар барыта итиннэ автоматизация киирэннэр затраталарын кыччатаннар конкурентоспособный буолаллар. Онон биһиги миһити түө киириэхтээхпит уонна условия труда улаатына тупсардахпытына эдэр ыччаттар эдэр ыччат кэлэн үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Намнааҕы оҕо библиотеката культура национальнай бырайыак ыытар конкурһугар кыттан модельнай библиотека аатын сүктэ. Сомоҕолоһуу күнүн көрсө ааҕар балаҕаны быһа эфир нөҥүө арыйдылар. Бу соругу олоххо киллэрэр инниттэн республика бюджетиттэн 800 тыһыынча холкуобай улуустан 51 тыһыынча холкуобай көрүллүбүтэ. Библиотекаҕа элбэх саҥа уларыйыы киирдэ, ааҕар саала саҥардыллан, техническэй өттүнэн толору хааччыллан, Искиэбэ тупсаҕай көстүүлэннэ. Үөрүүлээх күҥҥэ библиотека үлэтигэр сайдыы акылаатын уурсубут дьону ахтан санаан аастылар. Оҕо библиотекатыгар бу күҥҥэ түөрт специалист үлэлиир. Кинилэр үлэ үтүө үгэстэрин тумнаан, аныгылыы ирдэбилинэн ааҕыы кэскиллээх туонатын сайыннарыахтара. Саҥа модельнай библиотека үүнэр көлүөнэ сайдар, үөрэнэр, түмсэр, бодуоруһар киин, киин сирэ буолуохтаах. Биһи билигин ааҕааччыларбытын кытта удаленно үлэлии сылдьабыт. Ол аата Инстаграм ситиминэн. Инстаграммытыгар тыһыынчаттан тахха подписчиктаахпыт. Викториналар буолаллар, конкурстар, уроктары ыытабыт уонна громкай читкалары ыытабыт. Федот Потапов Намматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ көрөөччүлэрин кытта ситимин быспат, ол курдук онлайн формат нөҥүө араас аралдьытар биэриилэри, кэнсиэрдэри, туһалаах маастар-кылаастары ыытар. Соторутааҕыта Олох диэн ааттаммыт саҥа онлайн бырайыак сүрэхтэнэн хас нэдиэлэ ахсын тахсар буолла. Манна интэриэһинэй дьарыктаах, араас талааннаах дьон бэйэлэрин туһунан олох-дьаһах тула санааларын үллэстэллэр. Маны таһынан бырайыакка тарбахтарыгар талааннаах дьон араас хайысхаҕа маастар-кылаастары ыыталлар, туһалаах сүбэ-ама биэрэллэр. Олохтоохтор саҥа сонун биэриини сэргээн, көтүппэккэ көрөр буоллулар. Биһиги бу пандемияҕа барыахпыттан ыла быһааскыттан YouTube уонна Амга Club Instagram страницабытыгар онлайн проекттары ыытабыт. Ол курдук конкурстары ыытабыт уонна мастер-класстары араас таһымнаах. Проектбыт олох диэн ааттаах бу олох сиргэ олорон эрэн кэпсэтиэх, олохтоохтук олорон эрэн кэпсэтиэххэ диэн уонна кэпсэтии барыта олох тула буолар. Ол иһин биһиги бу проектпытын олох диэн ааттаатыбыт. Киэҥ эйгэни хабар тылынан. Хасырдаҥы хонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, аныгы севиргэ көрсүөххэ диэри. Махтанабыт. Аты биһи биэриибит салҕанан барар, эһиитэн дьиттэр киирэллэр. Радионы оҕо сылдьан истээччибин, билигин да сөбүлээн истэбин. Баҕарыам этэ, өссө да чэчирии, сайдан, үлэлии туруҥ диэбиттэр. Өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн сонуннарын суруйаллара биһигини олус үөрдэр. Үтүө күнүнэн Сунтаар улууһун Куокуну агрооскуолата нэһилиэнньэтин хас биирдии ыалыгар босхо биирдии куул хаппыыста, кыаммат ыалларга икки куул хаппыыста түҥэттэ. Наһаа үчүгэй көрдөрүү дии. Куокунулар маладьыастар эбит. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ, урукку ырыалары элбэхтик радиоҕа тыаһатыахтарын баҕарабын, саха радиота үүнэ-сайда турдун диэбиттэр. Мин кыра сылдьан дорообо сандаарар саһар, дорообо сандаарар саһарҕа диэн истээччигин. Бу ырыаны пионерскай саһарҕа биэригэ сөбүлээн истэрим. Дьиктитэ баар, университетка олуллуур кыыстыын 5 сыл паартаҕа олорон баран билбитим. Попова Иза диэн Уус Таатта кыыһа буолан соһуппута диэн ыыталлар. Ити бар. Ити оттон билигин биһиги салгыы Тускул билгэтигэр киирэбит. Ытыктабыллаах телевизоры көрөстөр. Сэтинньи сахалар саамай сөбүлүүр ыйдарыттан биирдэстэрэ. Сыл туоруур идэһини өлөрүү, муһуонна муҥхалааһын уонна байанай хара тыа баайыттан бэрсиһиннэрии буолар. Билигин сэтинньи сэттэ күнүттэн сэтинньи ый 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 25-23 градус, күнүскү өттүгэр 20-21 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 28-22 уонна күнүһүн 19-17 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин эмиэ түүҥҥү өттүгэр 23-25 градус, күнүскү өттүгэр 20-22 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ улахан сис былыт кэлэр, ол түмүгүнэн түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 5-6 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 23, 28, күнүскү өттүгэр 22, 26 градус буолар. Оттон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 36, 29, күнүһүн 30, 26 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥы эрэ улуустарга билигин эмиэ бу субуота өрөбүл диэки түүҥҥү өттүгэр 35, 34, күнүһүн 32, 31 градус, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 31, 23, күнүскү өттүгэр 23, 21 градус сылыйыаҕа. Индигиир Халыма эҥэр улуустарга. Индигиир Халыма эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр 28 30 градус тымныы буолуоҕа, бу субуотаҕа өрөбүлгэ. онтон күнүһүн 24-23, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 27, 23, күнүһүн 23, 21 градус тымныы буолуоҕа. Аны билигин Архаа Арктика улуустарыгар дьэ манна хаардыыр даҕаны, һылыйар даҕаны, тымныйар да ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин субуотааҕы ыйга 15, 25 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 18, 25 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдигэ түүҥҥү өттүгэр 22, 25, күнүһүн 21, 22 градус тымныы буолар. Сэтинньи ый 11 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах күн. Күнтэн көттөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус буол. Ото тускулу эһиги эмиэ оттон үгүстэр көрөн билбит буолуохтааххыт урут тускул диэн кимин билбэттэр этэ дьон аха ким кэпсиир баҕайыный диэн олох көстүбэт этэ дии онтон дьэ кэлин тиһаҥа күҥҥэ көстөр буолбутун кэнниттэн ээ Тарасов Тарас Лукич эбитти диэн дьон хараҕа эмиэ төһөбүлүү көрбүтэ онон Тарас Лукиһи биһиги эмиэ бу араадьыйаҥ үбүлүөйүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Сөп, онтон биһиэхэ буллаана илдьиттэр киирэллэр. 82 саастаах Амматтан Рожин Иван Семенович эһигини олус сөбүлээн көрөр-истэр, үлэҕитинэн астынар аҕай кыыһа Күндүүнэ Ивановна ыытта диэбиттэр. Кыыспытын балтыбытын Кристина Данилованы уонна улахан уолун Айаал бүгүн төрөөбүт күннэрин эҕэрдэлиибит. Биир күҥҥэ төрөөбүттэр эбит диэн. Дьоллоох доруобай буолуҥ Үөһээ Бүлүүттэн Даниловтар, Николаевтар, Уйгуровтар дьиэ кэргэн ыыталлар. Чэ, итигирдик эһиги эмиэ санааларгытын үллэстэ, илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ, оттон билигин биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук дьэ билигин биһиэхэ сулустар туу кэпсииллэри бүгүҥҥү күҥҥэ, ону истиэххэ. Хой бэлэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥэ кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, бу күннэргэ бэйэни сайыннарыынан дьарыктанарга табыгастаах, сытыы булугас өйүҥ хайа баҕарар ыарахан балаһыанньаттан тахсаргар күүс-көмө буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күҥҥэ чугас дьоҥҥун кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тугу да уларыта сатаама. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ, бэйэҥ тускунан соччото суох сурах иһиттэххинэ санаа түһүүтүгэр ылларыма. Күн икки саҥарыгар соҕотохсуйууттан куотунарыҥ ордук. Араак бэлиэлээхтэр, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына ситиһии күүтэр, саҥалсар дьыалаҕар тус бэйэҕэр эрэ эрэнэриҥ ордук. Атын дьоҥҥо бэйэҕин тэҥнээмэ, кыайбаккын ылсыма. Хахай бэлиэлээхтэр, эппит тылгар төһө кыалларынан турарыҥ ордук, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһии күүтэр, сөбүлүүр идэҕинэн дьарыктан. Кыыс бэлиэлээхтэр, эн иннигэр үгүс кыах арыллыа, сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө, онон санаабыккын барытын олоххо киллэр, бу күн эн барытын кыайар-хотор кыахтааххын. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, Бу күнтэн үгүһү эрэйимэ, өскөтүн саҥа үлэни ылсар буоллаххына ыксаабатыҥ, тиэтэйбэтиҥ ордук. Дьыалаҥ ымпыгын-чымпыгын барытын ырыт диэн сулустар сүбэлииллэр, күн икки саҥарын дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарарга дьулус. Скорпион бэлиэлээхтэр, күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, сыалгын-соруккун чопчу быһаарын, олоххун уларытар санаа баһыйыа, чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Охчут бэлиэлээхтэр, холку буол, буола турарга барытыгар болҕомтолоох буола сатаа, иирсээҥҥэ киирэн биэримэ, ол оннугар сөбүлүүр эйиэхэ дуоһуйууну аҕалар дьарыккынан үлүһүй. Чубуку бэлиэлээхтэр, былааныҥ уларыйыан сөп, саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэ сатаа, харчыгын сөптөөхтүк тутун, бу күн соҕотохсуйарыҥ сатаммат. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, кыраттан да үөрүөх тустааххын, чугас дьонуҥ истиҥ сыһыаннарын, кыһамньыларын сыаналаа, санааҕын түһэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур. Балыктар. Олохпут биһиэнэ киэркэйэр. Саха дьахталлара оҕуруонан оһуор дьарҕаа түһэрэн, кэрэ көстүүлээх симэхтэри оҥорон кэллэхтэрэ диэн. Онтон билиҥҥи үйэҕэ араас таһымнаах маастар-класстартан биһиги барытыгар үөрэнэбит диэн биһиэхэ суруйан ыыталлар. Нам олохтооҕо Надежда Кириллина талаанын, дьоҕурун сайыннарар инниттэн тас дойду маастардарыттан интернет нөҥүө үөрэнэр эбит. Кини киһи төһөнөн сайдыан баҕарар да маастар-класстарга үөрэнэрэ ордук диэн этэр. Кэлэр сюжетка Надежда Горовна дьарыгын, сиэдэрэй үлэлэрин, харах халтарыйар кэрэ, ураты көстүүлээх оҥоһуктарын көрүөхпүт. Уустук оҥоһуулаах үлэ. Бу хас биирдии туоҕа барыта тус-туспа туохтанан баран кэнники таҥыллар. Хэп онно бу тааһа олорбутун кэннэ де бу мантыкайдара барыта биир-биир туохтанан оҥоһуллан бараннар де биирдэ туохтаналлар. Хэп бу маннык бу кожа олорор. Юнна бу туох диэбитиҥ дии? Натуральный таас. Натуральный таас. Кини булана наһаа интэриэһинэй бу туохтаах аммониты диэн были окаменелые моллюски. Олор бу дьэ бу туохтааннар бу маннык интэриэһинэй туоҕу биэрэллэр. Оһуору. Бу тоҕо эрэ киһи олох тугунан киистэнэн уруһуйдаабытын курдук дии. Дьиҥинэн бу айылҕа бэйэтэ айбыт тоҕо оһуора. Уонна дьэ бу манна бу ити Аполлинария Капривник маастар-кылааһынан дьэ бу оҥортолообут туохтарым маннык элбэхтэр. Маннык араас дьүһүннээҕин оҥортолообутум. Бу тааһы кытары үлэлиир уопсанан наһаа интэриэһинэй. Били эппиккэ дылы туох киһи настроениетыттан, туоҕуттан эмиэ тутулуктаах хайдах туохтары оҥорон таһаарар. Бу балана трансформер. Кини бу маннык туохтанар, уһуллар бу. Бу специальная подвеска. Туох кини дьоппуоннар оҥороллор. Любой брошканы билигин кулон кинен кэтиэххэ. Ыллым манна ыйаатын уонна любой цепочкаҕа кэттин даҕаны уже брошка кулон буолан хаалар. Бу уһуллар уонна галстук буолар. Хаалтыс курдук кэтиэххэ иһин, бээтинэн кэтиэххэ иһин уонна бу ытарҕалаах. Манна баллана бу дихлористическое стекло диэн баар, малахиттаах, малахиттаас ыарахан баҕайы, мээнэ көстүбэт. Онно бу малахиттаас туохтардаах, онно Сваровскай бу. Бэйэтэ бу дьүһүнүгэр, например, туохтур, онно бу Гера Кондратьева туоҕа брошката. Вот это вот туох камея. Именно барытын бу бэйэм придумайдааммын. Бу киттүлэх. Маннык эмиэ кэтиэххэ. Хэп уонна тарҕалаабытым. Кэннэ иннэ. Биисэри билигин мин олох японскай эрэ туттабын. Улахан бу маннык үлэлэрбэр бу туох ческайы туттабын. Уонна иһэ бу, например, Нихагон диэн алта кырыылаах биисэр. Кини буоллаҕына бу маннык наһаа үчүгэйдик оонньуур. Хэп онно уопсайынан хаачыстыбата олох үчүгэй. Например, бу хаҥа дьылга бэлэмнэнэммин бу маннык снежинка бу туохтаабытым двухсторонний. Бу полностью барыта Сваровскайынан туохтанат. Бу маннык бэлэх уунуом диэммин хаҥа дьылга, например, ыйанан турар үчүгэй буолбат. Елкаҕа буоллун, остуол үрдүгэр буоллун. Күндү көрөөччүлэр, билигин өссө биир сюжеты көрөргө ыҥырабын. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээҕэр олорор Елена Сергеевна күннээҕи дьиэ ис-тас үлэтиттэн быыс булан иистэнэрин сөбүлүүр. Эдэр эрдэҕиттэн спордунан дьарыктаммыт буолан билигин илиитин, тарбахтарын эрчийэн остуол оонньууларын сэҥээрэр. Үтүө күнүнэн. Мин эдэр эрдэхпиттэн иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Ол курдук бу дьэ ыһыахха кэтиллэр соннору тигитэлиибин. Ону таһынан сылгы ат симэҕин тигэбин, бу кыбытыктаах тигии. Уонна бу сиэттэрбэр анааммын маннык харысхал, арчылыыр, харыстыыр паннолары тигитэлиибин. Уонна дьэ бу кэнники сылларга кылынан-сиэлинэн үлэлиибин. Бу кыл-сиэл үлэтэ дьахай кирдээх уонна туох буолар сүрдээх ыарахан. Ол да буоллар ханаабын түһэрбэппин. Тоҕо диэтэххинэ бу дьэ маны тигэн бардаххына табыллан истэҕинэ санаан өрө көтөҕүллэр. Бу бастаан булланы мин сиэлинэн барытын хатан бараммын кылынан сап оҥорон дьэ бу кинилэри холбоон тигэбин. Сүрдээх халыҥ буолар буолбакка специально сылаас буоллун диэн Ол кэнниттэн дьэ бу сөрүө бу сөрүө оҥорбутум, бу иккис сөрүөм, бастакы сөрүөбүн бэлэххэ биэрбитим. Оттон бу маннык олбох да оҥордохпуна эмиэ аймахтарбар иин биэрээччибин. Бу буоллаҕына киһи манан бастаан хайда эрэ тигэргэ сүрдээх ыарахан курдук буолар. Хаһан эрэ бүтээр диэх курдук. Онтон кэнники тигэн киирэн бардаххына сүрдээх үчүгэй уонна бу илиигэр-атаххар дьарык курдук буолар эбит. Иистэнэрим таһынан быыспар бу хабылыгынан, хаамысканан оонньуу сатыыбын, илиибэр бу сүһүөхтэрбэр дьахай туһалаах дии саныыбын. Онон быыс булларбын эрэ телевизор да көрө олороммун абаннык кыра-кыралаан хабылыгынан, хаамысканан дьарыктана сылдьабын. Мин быйыл 69 сааспын туолабын. Маннык курдук холобура. Онон үөлээннээхтэрбин ыҥырабын. Бу курдук кыра-кыралаан Бириэмэ булларгыт эрэ оонньуу сылдьын. Бу абанык. Хоп, хоп, хоп. Абаннык оонньуу сылдьын. Бэйэҕитигэр туһалаах буолуо. Постоянно бу илиигит атаххыт хамсыы сылдьар. Бу абаннык хабылык. Бу. Ой. Абаннык. Абылыктаан, хаамыскалаан, доруобай буолун, этэҥҥэ сылдьын диэн баҕара баҕарабын. Ити курдук саха сатаабатаҕа хуох диэн кырдьык мээнэҕэ этиллибэт. Сотору кэмҥэ биһи анал сыһыарыыбытыгар биир идэлээхпит Айталина Константинова де бүгүн кими билиһиннэрэр эбитий де бу туһунан биһиги илэ хоро Оннук ээ. Көрөн барамы дьото үтүктэн көрүөтүйүп хатыырбытын хатаабаппытынан онон хаха хатаабатаҕа хуох диэн биһиги анал сыһыарыыбытын көтүппэккэҕит хайаан даҕаны көрөөрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ото бу түһасырды биһиэхэ эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаах олоробут. Дьэр ол курдук Jagger Music Awards диэн дьэ улахан фестиваль буола турар эбит. Дьэ манна бу электроннай музыка өттүгэр сыһыаннаах. Онон дьэ Уран бу кыттыылааҕа Дмитрий Попов биһиэхэ манна ыалдьыт буолан кэлэн олорор. Дьэ Дмитрий үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө сырда. Дьэ бу фестиваль туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиннэр. Той фестиваль диэн буолбатах. Ити туох конкурс независимой музыки диэн. Онно биһи финалист финалисттар боллубут. Ити музыкабытына кыттан. Ти Уран диэн бөлөх онно Даша Соболева диэн Дьокуускайтан төрүттээх подругабыт бар. Ону ону кытта биһи иккиэн музыка хриппут. Тумута нуччалыы тыллаах. Онно ити конкурска заявка ыыппыппыт. Ол онно кытта сылдьабыт. Билигин голосование буола турар онлайн. Ол иһин баһаалыста күндү көрөөччүлэр ити Инстаграмма биһини булан бараҥҥыт по ссылке киирэн баран куластаан. Уран, Уран диэн хуруйдахпытын тахсан. Уран on air диэн. Отон Уран диэн хуруйдахан тахан кэлиэхтээх бастакы. Отон бу күрэххэ төһөлбөх киһи кытта сылдьар билигин? Отон вообще бастатан 2000 хасара киһи бар этэ. Онно биһи в топ топ-26 хасту киирбиппит. Тыы, олох барыларыттан да. Онно же кинилэр ирдэбиллэрэ, хүрүн ирдэбиллэрэ туох эбитий? О, дьэ, всякая разная музыка. Ханнык баҕарар музыка диэн. Антон курдук, аха. Биһиэнэ холобур хайдаҕы хахалыы туохпут киирэр дуу, матыыттарбыт бааллар да бэтэр үксэ барыта маннык электроннай дуу. А, то рэп, ол курдук. Аныгылы. Рэп, рок, аха. Да биһиэнэ электронная музыка Туалтан сахалыыта хин баара да хуоҕа да сөбүлэр. Ото бу куоластааһын хаскал хаһаҥылы булары? Куоластааһына ахсыс чыһылаалы буола турар. Аха, ону ити Бу өрөбүлэннэн бүтэр эбит. Аха. Ону вообще бастатан туран хотел бы поблагодарить тех, кто голосовал. Тоойдоха ти куолаһа куолаһа ох биһи киириэ ох дебит. Тоойдохына дьон республика барыта олох Нүркүскэ поддержкалаабыт. Туох баар улахан титэрээһиннэргэ кэнники мин наһаа истэр буоллум. Чахчы ураан бөлөх үлэлиир үһү, оо, олаат олох таһым эбит, үчүгэй эбит диэн. Бу бөлөх туһунан баһаалыста сырдат эрэ. Отон биһи вот мин уонна Айтал Алексеев тэрийбиппит ити бөлөҕү. Те 5 сыл нарат түгәрүссө. Онно ити хамы громкие работы диэби курдук ити сахалыы матыыптары кытта электронный музыканы кытта оннук Дьүөрэлээн. Микс. Потом оннук курдук холбоон туор интэриэһинэй оннук звучание булбут. Ол иһин отон вот билигин эҥ араас фестивалларга показы мод эбэтэр какие-нибудь оннук мероприятия нар Улахан тэрээһиннэргэ ыҥыраллар да? Аха. Ота опсаным бэйэҥ музыканы бу хаһаҥыттан дьарыкта үөрэхтээхпин. А, толо үөрэхтээхпин диэн хаһан эрэ ити хорга лыһдьыбытым, кыраһдьан. Так вообще кырар дахпыттан музыкаға тардылаах. Ага. А так образованием тугун да хух. Отын ты вообще компьютерынан хуриргар вообще кыра аспыттан уже. Тон тэттис ту ахсыс ту класстан. Аты билигин қандай инструмент ойнууна? Ата билигин гитара гинде. Та гитаранан ньуун кыртык. Клавиатуранан кыртык ньуун. Та бир барта бандык үлэ. Билин биһини ырыһыттар көрөлөрөр буолуохтаахтар онно ара биһиэхэ ти аранжировка ырыы аранжировкатыгын ин оҥороллоро буолуо дуу диэн хэҥээрэр буолуохтаахтар холобур эһиэнэ арыйдаҕын уратытык киирэр буоллаха дии. Того биир оннук опыттаахпын. Вообще хуруйааччыбыт даҕаны топпут сыанабыт хин үрдүк хоҕус диэн. Ол иһин мээнэ киһи хайаабат диэн. Оттон аха. Бу билигин биһи быһа тардыыны көрөбүттэ. Ити вот Бу ханна те? И бу хандыга бар жыппыт. Специально маны уһула. Ити вот оборудование стол деген албаппытынна. Егер маны красивое видео старыбыт. Эти это товар кытта целой командой пошли, поехали. Чубаты хрыптыбыт. Дэлбит дуһуйан астайын көрбүт. Бу туох ыаллаах хоруктаах тохор эбитер бэҕэт дьоҥҥо көрдөрөргө диэн. Оттон аха, дьоҥҥо көрдөрөргө, пиарга, он вообще визитная карточка курдук. Онно плюс ити хахабыт хахахирин айылҕабытын көрдөрөр. Отон ник музыканнар бэйэ бэйэҕитин кытары төһө билсэҕити, опытыт атыстаһыытыгар иэн хайдаҕа? Оттон оннукка биһи открытое общение буллаҕа ди. Только электронный музыка хуруйар хахахира аҕыйах баар. Олоо аҕыйахтар да? Отон конкурс конкурска төнүннэххэ кимнээх дьүүллүүр сүбэҕэ бааллары? Тохти? Дьүүллүүр жюри. Ото куоластааһынан бу? Оттон ха жюри ме бар, бир бир куолаһын эрэ көрбөккө бир материалы көрөннөр бир баһарыналлар. Дискотекалар интерьерге эме турар балахатты. Оттон болар это. Та билеген пандемияттан туда Ол түтүгөр төннөр эп болах уруккуга биле на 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 онтон кэлин руки вверх им болбут. Билеген эдер ыччат хайдах ырыга ник барта ник электронный музыка көстө болах күлүргө. Хох да? Электронный музыка билеген самый не самый лучший времена дьаха курдук. Блин, бир номер один это рэп. Ага. Он бир эдер ыччат онно тардыһар. Рэп Ата билеген электронный девикелер бер хомустар хомус эми электронный болбут. Ата ханы хомус звукоснимательда хомус палы бар диллер. Атын эбитер кыр микрофоннах да боллар, бир чедик обработкалы хап. Ча күндү көрөчлөр бит кепсетибит түмүгөр өссө биддаһанатабыт жабиһиги хахабыт улаттара бу уран бөлөх жа улахан бу күрэххэ кыттаһыджыр онна бука баһаалыста куоластыргытыгын гарабыт бу өрөбүлүнэн куоластааһын түмүктенер өссө биддаһанатыка ханна киирэн хайда куоластыбыты. Инстаграмма Уран on Air ден аккаунт болохунады, оны ссылката бар тоққа в био. Билер Джон билер, ха, билер хаддақта Сетеньяқсыз күнігерділер. Хүрәҕэ баттыгыт аллараатыгар плюс один, плюс бирден баттаатаххатына бу биһиэхэ улахан көмө буолуо диэн этэр. Сеп бу хасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Музыка араас хайысхалаахпатта дии барта олохпут тэтиминэн барта сайдан сайдан иһэр отто бу сайдыыны биллэн турар оттон эдэр ыччатаны тэҥҥэ оҥорсорунан. Оны бу күрэх кайяха үрдүк ситиһилери бағарабыт, оннуттан элбэхтик айын тутуң диэн. Мактал. Күндү көрәчләр таманан биһиги саңа күн сахалы таһарытын түмүктүүбүт. Билин булланы биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнинтен дьэ саха сатаабата суох диэн анал сыһыырыбыт эһигини кэтэһэр. Подайте заявку на технологическое присоединение к электросетям онлайн без очередей. Бар буолаҥҥын көмүһэ Эргиччи мастар күп-күөхтэр Оннооҕор хатыылаах дөлүһүөн Сибэккилэрэ тэтэркэйдэр Эйигин мин манна юрабын Күһүҥҥү тыйыс киэһэбэр Тыынны тыал эмискэ уурайбыт Түүнгэнин өйдүүрэн игин Эйигин мин манна юрабын Күһүҥҥү тыйыс киэһэбэр Тыынны тыал эмискэ уурайбыт Түүнгэнин өйдүүрэн игин Онтон ыла тымныынан тыына, оннооҕор күһүн даҕаны Киэһэлэри тиилэр намына, уматаллар ыйдаҥаны. Эйигин мин маҥнайурабын, күһүҥҥү тыйыс киэһэбэр, тыынны тыал эмискэ уурайбыт, түүнгэнин өйдүүрэн игин. Эйигин мин маҥнайурабын, күһүҥҥү тыйыс киэһэбэр, Тыынны тыал эмискэ уурайбыт, түүнгэнин өйдүүрэн игин. Сир үрдүгэр барыта үөрэр, Сырдыыр эн кэллэргин. Былыттаах халлаан дьэҥкэрэ, Тунаарар эн күллэргин. Эйигин мин маҥнайурабын, Күһүҥҥү тыйыс киэһэбэр, Тыынны тыал эмискэ уурайбыт, Түүнгэнин өйдүүрэн игин. Эйигин мин маҥнайурабын, Күһүҥҥү тыйыс киэһэбэр, Тыынны тыал эмискэ уурайбыт, Түүнгэнин өйдүүрэн игин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Дьэ, биһиги нус бараан дьиэлээх, бу дьэрэкээн дьиэлээх Туйаара Николаеваҕа ыалдьыттыыбыт. Бүгүн бээтинсэтээҕи биэриибитигэр рум-тур күнү доҕоттор. Онон биһини кытта бииргэ буолуҥ. Ыйытыыларгытын бэлэмнээҥ. Дьэ, биһиги Инстаграм нөҥүө Туйаараны булан ыламмыт, мин өр, мин биир бэйэм өрдөөр кэтээммин, бу көҥүл ыламмын Туйаараҕа ыалдьытыы кэллим. Үтүө күннэн, Туйаара. Үтүө күннэн. Дьэ бу билигин пандемия да кэкибинэн хибээстээн дьон дьиэтин ордук чааһынай дьиэ туттар буолла, дьиэтин ис тутулун олус үчүгэйдик киэргэтэр буолла. Ону холобура бу хаһан киирбиккитий? Биһи 2013 сыллаахха ипотека нөҥүө ылбыппыт. Бэйэбит туттан киирбиппит буолбатах. Бэлэм коробка болар буллаҕа дии дьиэ. Уоттаах газтаах этэ. Онно олороруммут бу хаҥалаабыппыт. Аанын уларытан, түннүгүн ханнара эбэн барытын инник уларытан бэйэбит хайаабыппыт. Ол эбэтэр бэлэм дьиэ буллаҕа. Бэлэм дьиэни ылбыппыт аһаа. Онтон холобура киирэн бараҥҥыт эһиги тутатына маннык көрбүтүҥ дуу, уларытабын дии санаабытыҥ дуу, эбэтэр хыыйа баайы буолан испитэ дуу? Барыта хыыйа баайы, хайдах даҕаны иһин бир аан бастаан идея киирэн кэлбэт. Холобура, сыыһалар даҕаны элбэхтэр этэ, ол иһин төттөрүтүн барытын уларытан, хайаан диэбит курдук сөп. Онно били Сыл аайы идея уларыйда уларыйан иһэрди. Ол иһин былаана постепенно, постепенно. Холобура биир сыл благоустройство киллэрбиппит, биир сыл көрүү, биир сыл прихожка, биир сыл барыта итинник барыта сылынан сылынан. Этэргэ диэри алта сыл диваны суох олорбуппут, алта сыл кухоннайа суох олорбуппут. Ону барытын кэтэһэн, кэтэһэн, ханаһан идеяны барытын хостоон диир курдук. Онна оттон биир даҕаны кредитка киирбэккэ диир курдук барытын аннык сылын Бириэмэтэ кэлэн истэҕин аайы. Бириэмэтэ кэлэн истэҕин аайы хэп. Онна киирии аантан хаалаабыппыт диир курдук. Онна бүтэһигэр бу быйыл бу кухнябытын оҥоһуннубут. Онтон холобура ити Инстаграм нөҥүө көрдөхпүнэн сүбэ-ама биэрэҕин, холобура бу маннык сыыһыахха сөп эбит, маны маннык көннөрүөххэ сөп эбит диэн эмиэ үчүгэй баайдык сүбэлиигин эбит. Билигин чэтон дьиэбитин кэрийэн хаалыахха. Бу аан бастаан чамантан саҕалыахха. Бу биһиэхэ остолобуой буолар кухня. Столовой, кухня туспа. Дьэ бу маны эмиэ бэйэҕит оҥорбут көрүҥ доҕоттор бу. Бу эмиэ барытын бэйэбит оҥорбуппут аха. Идеятын интернеттан ылбыппыт. Уонна барытын бу бу холобура простой обычный ким 35 соккуойдаах туксак. Оны барытын бу өҥүн уларытан, бу лампалар ылан, ол веткалары короп оҥорон игин хэп. Барытын бэйэбит оҥорбуппут. Бу холобура маһын эмиэ бэйэлэр оҥорбуттар дии. Маһын эмиэ бэйэбит аха ти состаривайдан игин. Обычный ордубут хаптаһынтан инник оҥорбуппут. Аха, уонна бу веткалар атлаһамы маннык урталаммыт. Наһаа үчүгэй көстөр дии. Бу наһаа удобный, уютный баҕайы. Өссө киһэ ол күлүк түстээн вообще наһаа романтичный буолар. Оҕолорум даҕаны, кэргэним даҕаны маны сөбүлүүллэр. Туспа уоту бартын арааран именно манна кэлэммит аһыыбыт сынньанабыт. Уонна бу холобур көрдөххө түннүк курдук дии, фальш түннүк. Бу фальш түннүк, бу маннык материал барыта атыланар. Оны бэйэм была бу продолжение вот этого света хотела хэп. Бу мантан эмиэ хырдык кэлэрин курдук гына маннык токкуйдаабытым. Бу барытын бэйэм краскалаан хайаан бу эргэрбик курдук оҥорбутум. Бу иһинэн сиэркилэни? Бу сиэркилэ аха хакастан быстарбытым. Иһигэр маннык специально киирэр туохтаах буллаа дии. Оны бу маннык эмиэ биэн. Бу холобура макадамия диэн эриэхэ барды. Ол ону клейдээммин бу маннык туттартаан оҥорбутум. Кыдьык билим истиэнэни, бүтэй истиэнэни арый даҕаны халгыннаах гынар дии маннык түннүк. Үчүгэй баайдык көстөр эбит. Уонна бу маны холобура иһин бастаан харанан краскалыыр Бастаан харанан краскалыыбын. Кытытын аалыам диэбит сирбин чүмэчинэн хотобун. Маҕаннан үс-түөрт слой хотобун. Тоҕо чүмэчинэн хотоҕуну? Чүмэчинэн хотобун, потому что бу шкуркалыыбын дии. Сразу шкуркаланарын курдук гына. Өҥҥө сразу таххарын курдук гына. Плотно бу манан маҕаннан бартын хотон истэхпинэ хатаан шкуркаламмат. Чипчикирик шкуркаламмат. Оны маҕаннан краскалаан бараҥын, онтон шкуркалаан кэбиһэҕин. Оччоҕуна кини арый даҕаны били Прованс, эргэрбит курдук моһуону биэрэр. Ди. Оны бу суругун иин бэйэҥ хуруйаҕын ди? Бу суругу эмиэ бартын бэйэм аха. Бэйэм суруйбутум трафарет оҥоробун. Маннык эмиэ туттуохутун хөп, оҥостуохутун хөп, күндү көрөөччүлэрбит, анын сүбэтэ ылыҥ. Уонна бу фонарик эмиэ оҥорбут. Бу эмиэ фонарик эмиэ бэйэм оҥорбутум. Бастаан дьиҥинэн чүмэчилэри туруортаабытым. Онтон сибэккилэри хайыр эбиппин диэн бу сибэккилэрбин маннык туруортаабытым. Сөбүлүүн аҕай. Бу уже сибэккилэрим улаатан аҕай эрэллэр мантыйдарбын уларытыам. Атын сиргэ мантыйбын көһөрөм өссө улаханы оҥорон биэриэҕим. Ээ, сөп. Оны тимирин ол сыап буллаа дии. Аха, сыап. Ити барыта итинник декоративный. Аныгы үйэҕэ материал ынырык элбэхэ. Киһи таба көрөн маннык хайыан эрэ наада. Фантазията оонньоон. Фантазията оонньоон эрэ наада. Бу сибэкки уурар эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Бу обычный били туох лаппаахы череногу бар дии. Ол ол олор. Кыдьыктааны. Мин эсин хайдах тугунан оҥорбу бэлэм дуу дии санаатым ээ. Икиэйэ генин үтүктэн оҥорбуппут сөп. Наһаам сыырбытым, баҕарбытым бу муннукка туора тиийбэт эбит диэммин. Уонна көрөн бараммын, оттон маннык төкүнүк мас баар этэ батта диэммин кэргэммин хайаан бараммын оннук оҥорбуппут. Бу ханна любой маҕаһыыҥҥа атыланар Любой хос, аха, хос строительный маҕаһыыннарга бааллар. Дьэ маннык оҥостор эппин мин эмиэ бэккилэрин ааһы билибит. Онон дьэ идея ыллым туйаартан салгыы биһи кухнябытыгар киирэххэ. Бу кухнябытын быйыл оҥотторбуппут. Бу оҥотторооһунун идеята. Сырдык, наһаа үчүгэй. Сырдык кухня той маннык туох хайыр. Уонна хүбэлиэм этэ кырдьык потолоккутун сырдатын. Ол эмиэ дьиэнэн мас дьиэлээх дьоннор сырдатар ордук чем лаах. Оннук э арый халгыннаах буолан биэрэр. Уонна бу лампа бөҕөтө эбитчи. Уонна бу лампа бөҕөтө аха. Бу туох туохтара барта бу куорат иһинэн ааһар. Проводтара барта бу куорат иһинэн ааһар. Хаһан эрэ аттын аан бастаан бастаан биир эрэ штука чоройон турбута манна. Наһаа хараҥа этэ диэммин кэргэммэр үнтүн уйдааммын элбэх точечнайы баҕарабын диэбитим. Оччоҕуна проводтарын көстүөҕэ диэн буолбутугар бу маннык туох токкуйдаан биэрбиппит. Короб. Интернеккэ эмиэ көрөммүт. Маннык хайаан биэрбиппит. Уонна холобура бу брус туох буллаҕа дии? Короб курдук буллаҕа дии. Аха, короб. Сөп. Уонна бу кухня тоҕо маҕан өҥү таллыҥ? Бэйэм маҕан өҥү сөбүлүүбүн, атын өҥү не представляю. Оттон скандинавском стиле диэбин хайыһатаабытым. Атын өҥү сөбүлээбэппин. Заказка оҥотторбуккут. Заказка оҥотторбуккут. Холобура бу манна бу туохпут иин бөлөнөн турар холодильникпыт. Ээ, манна баар диэ. Көрөбүт да, арыйан. Ото маннык диэ. Сөп, холбуу хыдьараанын кытта. Бу аллара өттүтэ маннык морозильнига бу маннык эттир. Ээ, сөп. Диэн. Уонна бу поднос бэйэбит бу манна кофейный зона оҥостуохтаахпын. Билин пока маннык боростуойдук тураллар сөп. Уонна буллаҕына бу эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Ээ, бу маны көрбүтүм дьэ. Бу буллаҕына дубовый щит. Бу маны специально мода дии маннык. Ага, мода скандинавскай туох диэн дии. Бу дубовый щит специально кэргэммэр акаастаабытым Владивостокка бара сылдьыбытыгар. Ага. Акаастааммын оҥорбуппут. Били дуб маһы кытаанах диэннэр маннык хөбүлүүллэр дии. Соснаттан буоллаҕына чисто для били сервировки стола энергии курдук бастар, онно киһи кырбастаабат. Манна була киһи кырбастыыр диэммит. Сөп, уонна кухня оҥоһуутугар тугу учуоттуохха нааданый холобура? Кухня оҥоһуутугар чэ бу манан бу посудомойкалаахпын. Чааһынай дьиэҕэ наһаа үчүгэй. Көмө хаамай. Учуоттуохха наада тоҕу хайыам этэ. Бу маннык специально миэхэ туспа бутыль угардаахпын. Отсектаахпын. Били көстөн турбатын Көстөн турбатын курдук гына. Ото сөбүлээбэппин маннык туспа туора атынан ана ханнара турарын сөп. Ол иһин маннык специально оҥотторбутум уонна барная стойка. Барная стойка. Ага, бу манна олох уютный баҕайы. Ага, бу барныйга мин постоянно асастыыбын. Оҥостуом иннинэ, а то мечтаю биэрэтин бу манна кэргэним олоруоҕа. Ол иннигэр мин асастыаҕым диэмми. Ону ну билин дьиэтигэр бар буллаҕына олорор. Элээн кэстэ кэстэ. Кэстэ кэстэ дии. Манна хитерите бүтэрэ иликтим. Бу ми бэйэҥ оҥорбутуҥ дии? Ага, бу ми бэйэм оҥорбутум, бу ми бэйэм. Ага. Уонна бу эмиэ. Бу эмиэ, аха. Тобох мастарынан ылан оҥордоххо шабааты көстөр. Былыргылыы арый маннык эргэрдэ фарм хаус курдук оҥоро сатаабыт. Обычный поддон сытарын көтүрэн ылан хайаабыт маннык. Салгыы барыахха. Алгыы биһиэхэ оттон бу кухняны бу остолобуойу кытта зал зал бииргэ турар. Үчүгэй да холбу бииргэ турара? Бииргэ турара үчүгэй. Кухняттан туспа турара хаамай үчүгэй, потому что ас астаан баран били кирдээх иһитин ыраатах хаалар. Эн була спокойно манна кэлэн аһыыгын. Туох даҕаны маннык хлеб торохойун иин көрбөккүн диэбит курдук. Бу маннык туспа турара үчүгэй. Телевизорбин сразу көрөбүн. Үчүгэй. Онтон холобура остуол, олоппос хайдах буолуохтааҕый? Эмиэ үчүгэй сүбэлээбит этиҥ дии. То остуол олоппос мин бу любовь с первого взгляда это миэхэ хэп. Онно буллаҕына специально маннык тугу атласпытым туох даҕаны мягкай туга хоох кожата хоҕулбутум. Потому что биһи уол оҕолордоохпут. Онна хин бир ньаҕайдыналлар аҕай буллаа дии. Киттийэр. Оттон любой да киһи киттитэрэ буолуо диһэн. Любой миин түстэҕинэ ол холобура киттиимтиэ баҕайы диэн сразу маннык сууйа хото сылдьарга бу хоторгойун. Маннык саамай үчүгэй. Очону туох да материалынан Туох да материалынан бүрүллүмэтэҕэ. Стул олоппос үчүгэй. Оны көрүҥ эрэ бу туяра бу маннык Бу мне 30 мүнүүтэлээх үлэ диэбит курдук. Бу манна бу холобура салфеткалар тураллар дии. Бу манан була куһан баайтык иһиттэри маннык баппаттар этэ. Аха, ол иһин була били үрдэтии курдук оҥорон баран билин аһым барыта маннык үрдүтүгэр турар. Кырдьык даҕаны. Кыны хабабит дии. Оны потом баһин ботуччу ханалааҕа маҕаһыҥҥа маннык. Аха, ди, ону простой таһаджы таххыбытын хутар эбит, ону ламмын маннык эмиэ Хаябытым. Бу сибэкки да оҥорбут эмиэ. Ага, бу кэргэмминээн иккиэн оҥорбуппут. Сибэкким ханна да баппат этэ. Уонна дьиэбин былаанны хиджараммын. Эрдэттэн уже мечтайдаабытым бу манан фито туох оҥоруом диэммин. Зона. Зеленая зона диэммин. Онтуйбун быйыл ити оҥордубут сибэкки мунньуллан игин. Уонна камин. Бу отон билигин камин үксээтэ дьон оҥорор. Бу камин буллаҕына бу түннүк быстарбыппыт сеп. Ол туга буруустара хаалан хаалбыта. Тобоҕо дии. Тобоҕо. Ол онон бу оҥорбутум. Эмиэ состаривайдаан игин. Уонна уулуссаттан этэргэ диэри бу туухатаран ылан хатыҥ. Эрбээн кэбистигит. Эрбээн бараммыт уонна бу декоративный мох. Чигинен оттон ари улахан оҕос размердаах оҕолор үчүгэй буолуота. Уну бу истиэнэни эһиги бу мас Бу обычный хаптаһын. Обшивкалаабыппыт, бу маны эмиэ бэйэбит токуйдаабыппыт. Обычный боростуойунан буолбакка эрэ евровагонканан хайаарагыммыт сеп, онтойбут наһаа үрдүк сыана буолан хүрбэттэн тахха тыһынча буолбута. Ол хайдан оннук наһаа ыарахан диэммит бу обычный биир куб хаптаһан ылбыппыт, онтойбут уон эрэ тыһынча буолбута. Уонна сэбиитин бу туохтарбытыгар барытыгар тиийбитэ. Потолокпутугар, наличниктарбытыгар барытыгар тиийбитэ. Бу холобура бу биир хаптаһын бар ди. Маны бу төрт сантиметр хайы хайыбыт маннык паапабытар бэбитэ. Бу чуть-чуть чуть эрбээн эрэ суолара хаалларбыт буолар. Уонна бу кытыыларынан бу маннык туттартаабыппыт. Онтойбут маннык кирпич курдук. Интрине байды көстөрөбүт олох. Жекажык масчыга. Ураты Тупсарар эбитти. Арыйдаан атын хоҕускан эрэбит. Евровагонка буолбакка. Сәп салгы өсө тугу көрөбүтүй? Бу прихожай. Дьэ прихожай бу эмиэ сырдык, чүй баайы. Бу зонаны бэйэҕит оҥорбуккут дии? Бу зонаны аха бэйэбит оҥорбуппут. Ол обычный били пяльцы диэн баар этэ да. Вышивкалыырга. Ол ону били хайааммын оҥорбутум. Бу буллаана паапабытынаан быспыппыт. Уонна бу эмиэ бэйэм оҥорбутум бу маннык сыттыктар. Наһаа пустой курдук этэ. Ол иһин маннык оҥорон биэрбит. Өйөнөргө онно үчүгэй буоллун диэн оҥорон биэрбит. Аа, чэйде. Оны бу иһэ корзина урталаан кэбистигит. Ага, оны те корзина. А мен интернетке диетин көрбүтүм. Онно бардым реализациялан диэбит. Онтон бу манныгы иң бэйэҥ оҥорохун баҕарбаккын да корзинаны? Плетение дииллэр да? Плетение ди, ох, пока наһаа Онтон туяра бэйэҥ бу дьиэни оҥоруу истас уютизацияны таһынан эн бэйэҥ били дьарыктаах эбиккин дии? Полимерный глинанан. Ага, полимерный глинанан. Оттон көтө-көтө. Хаартыскалары көрүөхпүт, туяра үлэлэрин. Олус үчүгэй. Хаһааҥҥыттан бу полимерный глинанан дьарыктаннын? Полимерный глинаны эти кыра уолбун төрөөн бараммын. 2015 сыллаахтан дьарыктаммытым. Били отой бум буолбута ди. Мамочки в декрете бары тугунан эрэ дьарыктаналлар, үксүн торт, бэргэһэ баайан хайыыллар, аны онтон арый ураты хоос булуохпун баарбытым. Уонна асыт түтүөр астыырга той мөлтөхпүн, билинэбин. Ол иһин була били арый атын хоос тугун дьинник полимерный талбытым. Сөп. Холобура ложка да оҥорор эбикки. Стакаҥҥа. Стакан оҥорор эбикки. Элбэх паа киһини үөрэппитим. Э, мастер-класс таан дьиэссе. Хакас игин киирэр ычча. Хакас игин аха киирээччи. Аны ол үөрэппит кыргыттарым билин постоянно ыыталлар. Бу манныгы бэлэхтээтибит, манныгы оҥордубут, үйүн диэннэр ыыталлар постоянно. Бэлэххэ холобура киһи түргэн соҕустук оҥороругар эмиэ олус интэриэһинэй буллаа дии. Онундук уже кимиэхэ да хоох индивидуально кинилэр эрэ кэллэрэ буолар буллаа дии. Ол сөбүлүүллэр. Бу прихожая көрөбүт. Прихожая эмиэ сакааска дии. Прихожая эмиэ сакаас, аха. Холобура тугу учуоттуохха нааданы бу маннык прихожая оҥорорго? Прихожая оҥорорготтон туспа оҕолорго диэн отсек. Холобура маннык оҕо тиийэр туоҕуна бу маннык отсектаахпыт булла бэйэбит кэмиттен үрдүкү. Уонна бу оҕолорго өйдөтөн боян полкан боян полкан диэн. Холобура кэллилэр да кинилэр бэйэлэрин полкаларыгар угаллар. А так оннук улахан того. Онтон өссө бу кирилиэс оҥостуутугар эмиэ сүбэ биэрбит этиҥ дии. Хайдах тобуктаабай? Бу кирилиэс буллаҕына туох дьоннор ити кэннилииллэр игин ди. Ону кэннилээбэт бүтэй гынан. Аха, бүтэй гыммат ордук тиһандыыбын. Уонна отой билэр дьоҥҥо оҥотторуохха наада. Холобура ылдаҕына бэйэн оҥор эмиэ. Хоччутуох баайабыт сеп. Онна мин буллаҕына ылаахтаан кэбиспитим акаар баҕайытык. Онтон бу быйыл була маҥан кына краскаламмын хайаабытым. Аны Инстаграмҥа киирэн көрөөрүн хэп ханнык красканан краскалаабыппын. Ити наһаа элбэх вопрос. Ынырык элбэх киһи лааҕынан соппут. Хэп, онон ынырык элбэх вопрос кэлбитэ. Ону холобура мин сүрэҕэлдьээбитим шкуркалыахпын, ол иһин специально краска буламмын краскалаабытым, ону киирэҥҥит көрөөрүн. Инстаграмҥа Тукиш Николаева диэн Тукиш Николаева диэн Эмиэ тустаах хүбэ бөҕөтө биэрэр. Холобура киһи ылла даҕаны олус элбэх краска бар дии, олус элбэх лаах бар, ону холобура киһи опыттаах киһи бу үллэстэрин эмиэ бэйэҕитигэр тускутугар туһаныаххытын сөп. Дьэ бу зонаны көрүөххэ бу эмиэ олус интэриэһинэй ребус оҥорбуккун дии. Бэйэҕит ааккытынан. Бэйэбит ааппытынан оҥорбуппут. Бу томин аха пустой стене диэммин сөбүлээбэтэҕим. Тугу эрэ токкуйдуохпун наада, эмиэ оригинальный соҕус буолуохтаах диэммин маннык оҥорбутум аха. Чө баайдык көстөр дии. Тугунан сыһырбыкын ити наклейкаларын, аты букваларын? Бу бартын трафарет оҥорбутум. Букваларын А4-нан таһаттаран бараммын, уонна акриловый красканан краскалаан биэрбитим. Ыстан хаалар булаа дии. Краскалаатахха да? Ага. Соннук уже хаалан хаалар булаа дии. Сөп. Салгыы себиһи ванна көрүөхпүтүн сөптү. Көрүөххэ. Ванна бу холор мас дьиэҕэ баара эмиэ тон бэйэтэ эмиэ туспа били ирдиир буллаҕа дии хим биир холобура благоустройство киллэрэн аҕай эрэллэр дьоннор даже улууска эмиэ баар буолар буолла дии эмиэ тугу учуоттуохха нааданы маннык холобура бу специально эмиэ көрдөөн булбут туохпут сөп душевойбут икки оҕо иккиэн манна батаннар үчүгэй баата хуналлар холобура обычно хороҕор наар треугольник бар булааччы ди дьоҥҥо бу улах холобура ванналаах буолан үчүгэй ба Холобура мас дьиэҕэ били халгыннаах тиһин биир хөрүүн буолар маннык бүтэй душ буоллаҕына кылаас даҕаны буолар буолар Сөп уонна евровагонка истиэнэҕитти эми үчүгэй баайдык киэргэппит бу туйаара ми бэйэтэ оҥортообут бэйэм оҥорбутум хартыыналары рамкалары быккын уонна рамочкалары маннык мешковиналаан бараммын бу ылан килийдэтилээн кэбиспитим хас биирдии дьиэ нус бараана буоларыгар хас биирдии бу дьиэ кыра да малаһала киэргэтэр дибит да Оттон стиль уонна өҥ главное быһаарар биир барыта туохтаах болохтаах ситимнээх диэн да. Холобура бу мин туохтан хайаабыппыный диэ баһаара хуоҕа хаһан эрэ хасыраһыллаахха өссө дьиэни хайылыкпитинэ песочнай өҥнөөх туох ылбытым коврик маннык душтан тахсар. Барыта ол онтон хаҕаламмыта бу өҥө барыта оннон ситимнэнэн Билигин оннук мода буолла дии. Холу барта натуральнай, барта хайдары бежевай, мас өҥнөөх иин буолла дии. Онно били полоска диэн хайаабытым. Бу холобура Еврогонка полоска, бу манан полоска, батарея полоска, штора полоска, онно бу Бэл диэтэр бу хаартыскалары кытта морской стиллаах үчүгэй баайы. Эмиэ заказка оҥорбуккут Бу эмиэ барта заказ. Бу сирээнингит манна эмиэ турар. Үчүгэй баайы Онтон холобура киһи туохтан холобура эн бэйэҥ иэйиилаҕыный? Иэйии Оттон отой кыра эрдэхпиттэн оннук дьиэни нар бэйэм урук били родительский дом диэн да. Постоянно эмиэ киэргэтэ сылдьааччыбын. Оччолорго материал иһин суох этэ буоллаа. Краска даҕаны аҕыйах этэ. Эмаль иһин да. Ону били ааһан иһэн оту-маһы хомуйан ону-маны оҥорон ииртэлиир этим. Уонна ото кыра эрдэхпиттэн мечтайдыыр этим бэйэм дьиэлэннэхпинэ барытын инник үчүгэй буолуо маннык үчүгэй буолуо диэн. Бэйэм ханнык улуустан дьаҕаны? Бэйэм Тааттаттан дьабын. Ээ, ол иһин даҕаны Таатталар олус уустар ээ. Онтон онтон бэйэҥ дизайнер идэтигэр уһуйулуоххун баарыгын да бу дьиэ дизайнигар? Дьиэ дизайныгар ото дьиҥинэ үөрэниэххэ баар этэ. Пока тоннук баҕа суох эрээри хайыыбын. А так наһаа элбэх киһи хайыыр. Биһини кэлэн хайыан доо диэннэр. Консультациялыан доо Консультациялыан доо. Хаатыска бэйэтэ кыталлар манна тугу хүбэлиэн этэйин диэннэр. Ону маннык көрөн хатаан хайаабаппын. Дьиэҕэ тиийэн көрдөхпүнэ хайыам этэ. А так билим пандемия буолан мээнэ кэлбэппин. Сөп. Оны се доктор кухнябытыгар баран өссө көрүөххэ Онно биһиэхэ Туйаара эмиэ сүбэ-ама биэриэҕэ. Холобура, бу совмещенный была залы кытта кухня. Уонна манна өссө тугу эбиэҥ этэй? Инникитин. Бу манна өссө эбэккилэри баҕарабын. Олус элбэх эбэккилээх эбиккин дии. Аха. Эбэккини хөбүлүүбүн. Дьарыктаммытым балтараа сыл буолла. Өссө даҕаны элбэтиэм. Пока билбэппин. Тугу эбэрим эбитэ буоллар. Сыыйа баайа киирэн Сыыйа баайа бу маннык бу стенэлэрбин эмиэ тугунан да эмитэ хайыам. Ол анара хараҥа хоһу көрдөрөбүн. Ээ, көрүөхтэрэ. Иккис этээстээх дьиэбит. Иккис этээстээх. Дьиэбит игин диибин да кыттыгар. Ону буллаҕын эмиэ оҥоро садьаҕатти. Бу маннык буллаҕына хараҥа хостоохпут. Хэп благоустройство туох барыта бу манна бар. Хэп Бу манныгы эмиэ сүбэлиэм этэ туспа маннык хостонорго. Аха. Кладовой диэн буолар Влади. Аха, мин то мен хараҥа хос диэн ааттыбын сөбүлээммин. Себе холобура сушилка, гладилка, ол бойлернай бу туох барыта барыта манна симиллэн турар. Ол иһин анараатах бөх курдук көстүбэт. Аха, туох баар бу барыта манна инструменнары манна, газ оһоҕум итиннэ, наада тоһох малларым барыта манна, бу тазиктар туохтар барыта манна бааллар. Ол иһин анарааҥҥа ити суунар хоһо кини порти гыммат диэн. Сөп. Уонна бу насос бу манна турар буолан били тыаһа айан улаханнык иһиллибэт. Любой насос силбит тыһыр буллаа ди. Насоһу буллаҕына хайдаҕа таларга сүбэлиигитий? Насоһу отой үчүгэй ылыахха наада. Хаччы экономиялаан эн хаһан да ондук хайааман. Бу буллаҕына холобура итальянскай туох эспа диэн уже турбута хастаһыла уонна Тыаһа даҕаны арыый кыра, ити чааһынай дьиэлээхтэргэ сылдьаммын истээччи. Наһаа улахан киһини соһутар тыастаах булааччы һэ, олох киһи дьигис гына түһэр. Аны холобура экономиялаабакка сүөйү ылыхха наада. Уну бойлер диэ? А, бу нагреватель. Э, нагреватель диэн. Ага, нагреватель. Онто төһө уу барарый холобура чааһынай дьиэҕэ? Биһи ула холобура бу куб 100. Бу мантан улахан биһиэхэ хайдах да сатаан бир киирбэт. Ааҥҥа баппат була уже һэп. Бу маннык турбутун курдук турар. Ханан уу кутарый бодобуос кэлэн? Бу манан хайаан итинэн киллэрэбит. Хаска 10 күҥҥэ тиийэр. Биһи экономичныйдар бу оҕолор өттүтүгэр постоянно на сливки илдьибаппыт уонна неделя биирдэ ин таҥас уйттарабыт ханаатахпыт аайы оннун куйуттара хайыһдьыбаппыт курдук. А так бардыгар тиийэр. Нормально үчүгэй. Газ буллаҕа дии? Газ. Сөп, ити курдук оттон күндү көрөөччүлэрбит эмиэ эһиги олус нус бараан дьиэлээх эбит буоллахытына, биһиэхэ сайаапката ыытыҥ, биһиги эмиэ тиийэммит эһигиттэн сүбэ ылыахпыт, эһи дьэрэкээн дьиэҕитин көрдөрүөхпүт уонна оттон бүтүн республика үрдүнэн эмиэ эһи сүбэҕитин биэриэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр бу аллараа көстөр электроннай аадырыска эбэтэр WhatsApp нүөмэргэ WhatsApp нүөмэргэ эһиги заявката ыытыҥ уонна биһини кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Бу Туйаараҕа бүгүн дьиэҕэр алаһа дьиэҕэр киллэрбиккэр, олус үчүгэй сүбэлэри биэрбиккэр, кэпсээбиккэр махтал. Инникитин даҕаны өссө дьиэҕэ тиһитэри бүтэн, үөрдэ турдун. Уонна билиҥҥи туругунан эһиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, саха сатаабыта суох кырдьык даҕаны эһиги бэйэҕит талааҥҥытын эрийэҥҥит, бэйэҕит олорор дьиэҕитин киэргэтэн, дьоллоох буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.